I salute wuna, country people. Wuna welcome for Pidgin News Review. For Pidgin News Review, we dey show wuna all the news dem wey happen for the country for the whole week. I know say some wuna dey wey sometime wuna no be get chance for say make wuna follow news dem as e happen, but for Pidgin News Review, we go show wuna from Monday to Friday all thing dem wey e happen for news. Wuna know say plenty plenty political news dem don dey happen for our country Cameroon, and na e don dey top the news for the whole week. So take your time, relax, kunya kunya, make we take you through wetin e happen for the news as we see am with our own eye dem. Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Chapter 2 for tori for this side, we don get confirm say e dey so people dem for Mukunda village, na for that side for Limbe 2, big big cry die e dey for there just now, after wey Chief Mbonde Emmanuel tori enter for we ear say e dey so some people dey kill the chief yesterday for that side. Big big cry die for inside Mukunda village for inside Limbe 2. Tori sef wey enter for we ear, e dey try for tell we too say motor for delegate for College Book for that side so for Southwest 2, fire e be enter for the motor. E be dey na yesterday around 2 o'clock wey this one e happen for inside Buea. Tori for this afternoon, we enter for Mboppi market side for tell wuna say e dey so craze e be pass again, na by force country Sunday for inside Mboppi market today, as wey plenty business people dem, dem no open their business. Na for seka wetin? Wuna go hear am for inside tori this afternoon. We go take wuna too, we talk on top this palava for that pikin wey dem left yi for inside hairdressing salon. We go hear as wey the thing e pass for people dem sef sef wey dem be dey for side wey the thing e be happen. Tori for this afternoon, we go so so talk on top this other palava wey e dey pass for that side so for Buea, as wey tori enter for we ear, na plenty gun dey hear am for that side so for Molyko inside Buea, after wey e dey so some boy dem sef sef dey enter for Ndongo quarters, na for Buea side. Newspaper dem dey plenty plenty wey we go look for inside this afternoon. Big Pa talk e dey tell we say wetin? Say a poor person wey e work hard, e go chop and sleep fine. Say poor person wey e work fine, e go chop and e sleep fine. Rich person, e go so so dey sleep, e dey think na palava the plenty money wey e get am. Na Njeko NS for that side so for Olezua for Yaoundé, na e send we Big Pa talk for this afternoon. Me, I dey turn back small time. Good afternoon for outside there, country people dem. We glad for join wuna for this side so for Equinoxe Tori House. This one na chapter 2 for tori. As we don talk for we trong trong number dem, big big cry die e dey for that side so for Limbe, for Mukunda village, wey we dey hear tori say their chief wey dem dey call am say Chief Mbonde Emmanuel, e don die. Na big big cry die e dey sef for compound for chief. We go surely turn back with the image for that one tomorrow, plus even image for motor for college delegate for College Book for that side for Buea, wey we hear say motor e burn. Sabi say delegate for College Book na Madam Hannah for that side so for Buea, wey motor too enter for her fire, e enter for e work motor, according to tori wey e enter for we ear for that side so for Buea. All that image dem, we go surely bring am for wuna when we meet up tomorrow for same time. But for inside tori for this afternoon, we go start na with this palava country Sunday wey e comot for Buea, e enter for half time inside Mboppi market. Make we enter for Mboppi market for tell wuna say e dey so business people dem, dem no open their business place dem for Mboppi market this Monday, wey e dey na Monday wey other people dem sef sef dem dey make their own country Sunday for Buea side and for Bamenda. Na big woman that wey dem dey call yi say Magejo Alice, wey e own store, business place for that side, dem block am. Na for seka wetin? Dem dey try for talk say e dey so e dey wan try for turn turn business people their head for that side so for inside Mboppi market. So as wey the other business people dem too dey come, as wey dem meet up say their own head girl e office or e business place, dem don block am. All business people dem sef sef, dem talk say if na so, dem no go do no business for inside market for Mboppi. Sabi say market for Mboppi, e be one of the big big market dem for inside the Douala here and even for Central Africa. Na so plenty plenty of the business people dem sef sef, dem lock their business place. Dem talk say as wey dem don lock their head girl e own own as business place, na so too dem sef sef dem no go make business. So small country Sunday e pass for inside Mboppi market here wey all the business people dem dey vex for seka why wey dem lock their own big big head girl e own business place. So dem sef sef dem lock their place. Dem talk say business e no go pass for inside Mboppi market today. So all place e be just lock for Mboppi side. All business people dem sef sef dem talk say dem no go do no nothing for that side so for inside market for Mboppi. So na so we see the place this afternoon. But wetin the people dem dey cry, tori wey enter we ear talk say governor delegate e be wan put transformer wey e go dey give all people dem light for that side, but e dey like say business people dem sef sef dem no be like am. On top this palava for Mboppi market, sabi say mash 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 e be pass for there with some straight business people dem wey dem dey talk say e dey so governor delegate e no do work wey e be get for do am fine. So all dem sef sef dem no like am after wey plenty people dem to business place, particularly their head girl own, e be be block. Dem dey ask na big big question why the injustice wey e dey pass, wetin wey Oga Ntone Ntone sef e dey do am, na the big big question. Dem dey talk say dem no want two people dem for say make dem come shidon for inside Mboppi market say dem be head girl dem. Dem dey talk say no too for people dem wey dey so. Dem talk say dem get for come put new control for that side so inside Mboppi market. And dem dey talk too palava open for new transformer for give light for that side so for Mboppi. Dem too dey so so deny. Dem say no too for palava all thing wey we don talk am. Na the thing dem that wey dey so all that people dem for Mboppi market this morning time dem turn turn. We dey hear say some of dem dey dey wey near people dem for Mboppi, dem don already catch dem, dem dey for ngata. So na so Mboppi be dey this same time. Make we hear wetin wey one business man e talk, wetin be the true true problem palava inside this arraignment. Make we hear the business man e talk for Steve Ebule e microphone. Up this morning time, we dey come for Monday for make our business as usual. But we be surprised for see say we don come, market dey lock. And as market dey lock, we ask am say wetin happen wey the market be lock. Dem say dem don bring some people dem wey dem get for come control Mboppi market, and dem dey impose for some price wey we go get for pay shops, and for impose too for bring we electric transformer for here for divide am for any shop. And wey we get our compteur wey we don take am for SONEL wey we dey pay. So we be surprised, so we dey wait for our leader for market for tell we thing wey we get for do for the next step. Yes, and that business man e try for talk for we inside that palava wetin e dey really pass. Make we hear this other part for e talk wey e so so talk na for Steve Ebule e microphone. But we no get anything wey we fit do because we get somebody wey dey control we for market. If the person wey dey control we for market tell we say we go do so, we go do so. Because market get for get unity and work into one. So dem no get for come impose something for market wey dem no meet up the leader dem for market for tell dem say na so we get for do. Then we too we go now for shape the block, we tell dem thing wey dem get for do, then we join now, we get one mop. Dem say na delegate and people dem for council. Wuna go see some one dem wey dey wear green clothes, wey dey waka. Na new people dem wey dem no even get store for Mboppi here. Because if dem be want for make thing that kind one, dem go tell na people dem get store for inside Mboppi here for say make dem do am. Yes, so na one of the business people dem sef that for inside the market for Mboppi. Palava who get for lookot Mboppi market, palava for light, na all the thing dem that wey don make am business people dem sef sef dey make by force country Sunday for Mboppi market. Today we go surely turn back for that tori as wey the thing e dey continue for waka. Now so we go take wuna, we enter for this other tori wey we start am for some time. Na for side wey dem call am say Double Ball, na for Bepanda side wey e dey so dem meet up pikin inside the hairdressing salon wey mami e lie say e wan go put credit for outside, e left pikin, e run go. Na so too near people dem, assistant commander for that side so for Bepanda, wey dem dey call yi say Mark Christian, na yi sef sef e be dey on top this palava. Sabi say the pikin, as we talk, na 2 weeks old baby, pikin, girl pikin wey dem just born am. Mami e talk say e wan go transfer credit, no turn back. One time for inside the office for gendarme people dem, Commander Elage sef sef e be dey dey, and the other commander wey dem be dey on top the palava. Dem meet up with the woman wey e dey so e don already like the pikin, sotey time e no dey. Dem ask plenty plenty question dem. After dem left the pikin for this woman, say e dey so make e try for see thing wey e get for do. So dem go turn turn make investigate. Sotey now we never fit for talk and we never confirm as whether dem don see the mami for pikin or dem never see the mami for pikin. So na the 2-year-old pikin that, or 2 weeks old pikin wey e dey so mami born am, e go left am for for inside place wey dem dey call am say hairdressing salon. Make we hear wetin wey e dey so mami wey don already like pikin e talk for we how the tori pass. Na so so for Steve Ebule e microphone e talk on top. Thing wey happen na say I come back for work, I just want to go and bathe. I see just my neighbor. Donc na my neighbor and na my sister. I just see, e just tell me say, "Auntie, na I don born today." I stand the water wey I be want to go and bathe now. I enter for house, I see the pikin. I ask yi say na who yi pikin. E ask me say is child wey dem come abandon to their salon. I say, "Eh eh, this new baby so?" E say yes. I carry now the baby, I start for cry. I ask am say na which kind of girl get this kind of heart sotey e leave this kind of newborn so. So me and yi shidon sotey e wan be some kind of hour. I go wash now, I go sleep. Day break now for around 6 o'clock, e come knock my door. E say, please, e want say make I hot water give, make e go wash pikin. Na instead me boil the water now for gas, I go now, I take pikin, I move yi clothes, I wash pikin now, I wear yi dress now. I tell yi say, okay, as commandant don tell yi say if you for around 10 o'clock, you fit reach for here. For around that 10 o'clock, as I dey go for work for 12 o'clock, so me and you fit just come for here. Donc since that time come reach now so, I so so dey with pikin. I don already go for my office, so place wey I dey work with the pikin. My madam give me clothes, say make I wash pikin, wear am for skin, give me plenty thing dem, say make I take care for the pikin with am. Yes, but sabi sef say this pikin, as wey we talk, na pikin wey get only 2 weeks old wey mami e left am for hairdressing salon. We be ask that woman if dey give the pikin, e go like am. Make we hear. For the pikin, if e dash me, I go like am plenty. Yes, if dey give, e go like am plenty. Na people dem wey dem no sabi side wey dem get for keep their pikin dem, na dem di loss sense. Make we enter for inside Kumba just now for talk on top this palava too for accident wey e pass for that side so for road for Commercial Avenue for inside Kumba. This accident e be concern na ngongoro and okada. As wey you dey see am, ngongoro waka all on top okada so for that side so for inside the Kumba. Na for Meme division we don already enter so for talk say e dey so ngongoro be dey come with speed, na so too okada dem too dey be dey only struggle for pass. One time, one time, ngongoro e waka on top okada. Una go dey ask, ambassador, some person e be sleep straight? No person e no sleep straight for that accident, but two people dem, the okada man and even the man wey be dey for on top okada, dem be get cut for seka this accident wey pass for that side so wey dem call am say Commercial Avenue, na for inside Kumba, for place wey dem call am sef say Bisek Junction for Kumba side. Sabi say population e be first tanap for try for check the thing, but one time, one time, as wey nye dem sef sef dem land for dey, all man e start disappear. Sabi say for that side, anything wey wan happen na for disappear. Sabi say Ketu dem sef sef dem come for come see thing wey e dey happen. Oga Lai e be put yi microphone for one of the okada people dem wey e be tanap for dey for see as wey the accident e be pass. Make we hear e tell we wetin wey e be pass for that accident. Normally, the accident happen for the way wey me I see am, because I be dey for back the machine wey dey under the camion. So the machine man no be wrong, the camion man no be wrong. The camion man dey dodge na different bike wey e dey come for full speed. As e come for full speed, the bike just turn enter yi for road. The Guinness trailer wey dey carry Guinness so dey for front, I dey for back the Guinness trailer. The man dey for my front. As the man dodge that other okada wey dey wan enter go up, e come now for the okada man yi skin. The girl wey be carry yi and yi, the okada man jump. The girl jump, e get some scratch for yi neck for here so. Wey small blood dey comot there. If no be the bike, e for take na all we for that line. Because as e climb on top the bike now, e hook. I dodge now, na my own machine this wey I dodge come park am for here so. Na so e take happen. The Guinness motor now e go. Na so e tie for that place. The driver don just jump comot run. Because e don go for police. E no know say e don wan kill person. But the boy and the rider and the girl, dem jump. Dem dey no problem. No problem. The girl get na small scratch. Na scratch. Dem no die. Yes, so no person e no be die for that accident as wey I talk, and na palava for cut dem wey e be dey. on top their skin dem. We go take wuna now so we enter for inside Buea, for Buea side. Sunday wey be pass, e be dey na wowo Sunday wey e be na yesterday. From 2 o'clock, people dem for inside Buea dem be get for waka with the foot by force sport wey dey make am. After wey dey so, uniform people dem sef sef dem start for take book dem for taxi dem wey dem be dey work for that side so for inside Buea side. No man e never fit for talk why wey dem be dey take the book dem, but this one e make am plenty people dem dey be forced for waka with the foot, whether na for Mile 17 for reach Molyko, Molyko for go for Bonduma, Bonduma sef sef for reach for side for Bokwango or for Buea town. E be dey na palava for waka for foot for inside Buea yesterday. Na thing wey don dey happen now all Sunday dem for Buea, as wey dem dey hold motor dem, hold book dem for that yellow motor dem. Just now we sabi say all that one na for say make place e hala small, make place e wake up small for Buea today wey na Monday, wey na every day wey dem dey talk say country Sunday. But inside Buea, as wey wuna sabi, we be enter for Buea, place e quiet, and according to tori wey e enter for we ear, business people dem, dem dey open, dem dey open dey spy. When dem see am say coast e no clear, na so too dem dey lock business place go. But sabi say place e dry for that side so for Buea, for seka say people dem, dem no so so comot for outside today for seka this palava wey we sabi. Sabi say governor sef sef, Bernard Okalia Bilai, e don make committee for people dem, dem go turn turn for all governor office dem for tick name for people dem wey dem come work for this number one day for inside the week. I be talk with some one man for inside Buea, e be na business man, e too dey cry and e dey beg say make this palava e finish quick quick so that dem go get money for see as wey dem go look out their pikin dem and make pikin dem too dem go school. Chai, my brother, today ghost town e wild. I no know wetin dey happen. We no sleep for night for Buea. We no sleep. We no sleep for night. I no go lie you. Gun, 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 gun. Mama mia. Today own, I no dey understand. We feel say today sef go even better, but today own don instead be na the worst. I mean, the worst wey I don see am for my life today so. Because say me so I don comot so for road so I come see how wey road dey. Me sef I dey fear. So we dey beg Papa God, we take God name, we beg wuna. Say we beg, make wuna try. The people dem wey dem dey get for solve this matter, make dem try, make dem solve the matter. Make our pikin dem go back for school. Make school start fine, make business start waka fine. Because now, we wey be business people now, some of we, many of we, we no even be able sef for even pay house rentage. Because of say wetin, you no dey work, you no work no nothing, you go pay house rentage na how? And secondly, even if you calculate, you accumulate the rentage, accumulate am sotey, even na which time you go still come pay am? So e no make no sense. So make dem try, at least make thing dem dey fine, make all things start waka. E no dey waka, e no dey waka. See all side dry. You don come, even if you come open your store sef, na who go come buy? No man no dey come buy. The one dem wey dem get for come buy, you come open your store, sit down from morning till night. Dem too dem dey waka, dey fear for say no, make the unknown e no come catch dem. So we go do how? Make dem try make this thing waka fine. We beg so that at least make the middleman e be free. Make e be free from the unknown people dem. People dem dey waka dey burn store dem. People dem dey waka dey do bad bad thing dem. Make dem be free. Make dem solve the matter. E don pass we. We dey beg na beg. Make dem try. Make the thing. Oh, Papa God, we no know nothing for do again. I don tire. Yes, na one business man sef that for inside Buea wey e talk with me, e never overstay for on top that palava. Sabi say Buea, dirty don enter back for town. Tori wey dey enter for we ear, you no fit turn turn for inside Buea just now wey you no meet up dirty dem for some big big roundabout dem, small one, plenty one for inside Buea. Plenty people dem dey ask question why this dirty e don start so so dey turn back small small for Buea. Sabi say Buea, e be don be na town wey dey use am for example for all other town dem for inside country. Palava for dirty wey e dey turn up for some kind place dem wey e never ever be so. So for Buea side dey, according to investigate wey make am, dem dey try for tell we say dirty motor dem, dem too dem dey cry say e dey so motor dem no get work thing dem. So e make am the only motor wey e dey for yi for turn turn for do all work for town, e be strong for yi. So na for tell we say even people dem sef sef wey dem dey look out dirty for inside Buea just now, dem too dem get big big problem. You no fit waka enter for any side entrance for Buea wey you no meet up dirty wey turn up. All corner na plenty plenty heap for dirty wey wey e don tanap, wey way sef e no dey for carry am. Fly dey for all corner. Na so too the dirty sef sef e dey smell wey e dey make am people dem dey ask question whether na the Buea wey people dem be don sabi am before, even for before taxi driver union place, na so so dirty wey e tanap for that side. So people dem dey ask na big big question now on top that palava. We go finish for that chapter for talk say for that side so for Solidarity Clinic for inside Wokoko Buea, this ngondere wey dem call yi say Atabong Mabel, e be be na person wey people dem for this Center for Human Rights and Democracy for Africa, dem be go meet up yi, Dorothy Atabong Mabel, as wey dem call am. Dem be operate yi pikin last year wey e dey so na for so so seka this palava for Northwest Southwest. So Barrister Bogbala, wey yi sef sef na head boy for that people dem, e go see that woman for that side so for give yi small thing. Sabi say this palava for Northwest Southwest, e don spoil plenty thing dem inside Buea, or when you dey comot for Buea, when you see all banana dem for roads, you go cry. Na banana for CDC plantation dem wey all dem e don old old, e die for road, for tell we say e dey so this palava for Northwest Southwest, e don really show people dem plenty plenty pepper on top this palava. So even banana dem sef, people dem no dey for come work am. All banana dem, old old leaf e don die on top. Na so too some of the banana dem e don die. Sabi say CDC na one of the people dem wey dem dey give work for plenty Cameroon people dem. Dem come second after ngomna. And as wey the palava dey so so continue, na so banana dem and CDC plantation dem too, dem don so so dey die die for people dem dey waka for that road. You fit understand as wey when you waka, you never ever see the kind of thing dem before. So CDC e dey hear bad for seka this palava wey dey pass for that side so for Northwest and Southwest. Inside tori wey we go turn back tomorrow, we never fit for do all the work. We go enter for Mabanda for talk say road wey be wowo for that side so for Mabanda, dem don throway gravel on top for seka thing wey tori house e be don talk am plenty. We go turn back for talk that one when we meet up for morning time tomorrow. And even work people dem for some tiny tiny company too, dem dey make march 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 today as we dey talk. We never fit for work too on top that image, but tomorrow morning time when we meet up wuna, we go show wuna all that one dem for that side, Mabanda, and even for inside we country. Newspaper for this afternoon, country people dem, The Star newspaper wey dey for outside, strong number for dey, dem dey tell we say work for Monday, if you no work, na so too your salary e go get small question on top. That one na the big big tori that wey dey so. Governor for Southwest sef sef, e talk am for people dem for outside dem. Na so sef inside the same palava, country people dem, dem dey tell we as wey Kamto and five other big big party people dem just now, dem get 200 people dem just now, dem dey wait trial for Yaoundé side. Two tori people dem too for that side so, country people dem, wey dem dey call am say Limbe, dem too dem don get 1 year suspended sentence for 3 years. Inside The Star newspaper, you fit read other tori dem wey dey for inside dem. We go enter for Media newspaper just now. Inside the Media newspaper, just for sabi say inside the Media newspaper, so for sabi say inside the Media newspaper, country people dem, na fallout for inside this palava for war, country people dem, wey dem dey tell we na woman dem sef sef wey dem dey dig grave dem for that side so for inside Northwest and Southwest. Na so too dem dey tell we say Swella dem sef sef Secretary General Moki Joseph Ekune, e own burial sef sef e go pass for that side, e don pass for Toko for Ndian Division. Woman too e die, na Widikum side. Woman e die as wey e dey go for go bury e massa for that side so for inside Widikum side. Musonge Commission sef sef e dey for inside the Media. Guardian Post wey dey for outside, e tell we this big big tori wey e pass for place wey dem dey call am say Batibo, wey woman, e pikin and even in-law, all dem dey die wey dey go road, dem dey na for road for go bury their massa wey e don die. You fit read that tori fine fine inside the tori wey dem dey call am say the Guardian Post. Na so sef dem dey tell we for inside the Guardian Post too, as wey Supreme State Audit Minister too, e don talk, e don knack am for table say palava for choko for inside country, e go find all way for see as wey e get for stop am. National Tori House big man sef sef, e don talk say 2018 work e waka fine. Just now dem don start for prepare as wey 2019 e go happen. We go enter for inside the Post newspaper wey e dey for outside. The Post newspaper wey e dey for outside this afternoon, dem dey tell we the Anglophone palava, dem say AGC talkman e be meet up with the separatist dem and even federalist people dem for place wey dem dey call am say United States for America. Kamto sef sef and e other people dem, dem don already face charge dem wey e dey the same as wey dem give am for Sisiku and e kombi dem. Na so too inside the same tori dem dey tell we mayor for Buea, governor sef sef, all dem, dem don talk say ghost town e go start na for Sunday, according to wetin wey The Post e talk am this early for this afternoon. Other tori dem dey for The Post wey you fit for read am, country people dem. We go enter for evening newspaper wey dem sef sef dem don talk am: come for work for Monday, if no be so, serious kasingo on top your skin. Na Oga Governor sef sef for Southwest e make that talk for that side so for inside Buea. Na so too dem dey tell we as say Lebialem people dem, dem don go talk congratulate for new Prime Minister, Chief Dr. Joseph Dion Ngute, and dem don talk say dem go tanap for e back strong strong. Palava die wey e happen as wey woman sef sef e be dey wan go bury woman, e be wan go bury e massa. Na so too just now dem don kill all dem for that side so, as wey dem be wan go bury their massa for that side so for inside the Batibo, according to tori wey e enter for inside we ear wey Evening newspaper e talk am. We go left Evening, we enter for The Info newspaper. We enter for The Info newspaper wey dey for outside. Dem dey tell we January 26 thing wey pass, dem dey ask am if Kamto e be do more than thing wey e no be get for do am. Na the big big question that wey The Info wey 1,000 people dem dey follow am e talk am. Na so too dem dey tell we for Bafoussam, 26 school pikin dem just now dem don catch dem wey e dey so dem be dey make some small film for on top chopping for soya. Inside The Info newspaper too, dem dey tell we as wey Southwest governor e don drag e ear, e hold e ear and hold ear for all civil servant dem, say if dem no come work for Monday, dem go see big big trouble. Other tori dem dey for inside The Info newspaper wey you fit for read am, particularly palava DO wey e don install new quarter heads for that side so for inside Limbe. Another tori wey we look for inside today, dem dey call am na The Sun newspaper. The Sun newspaper e turn back for talk thing wey dey so Oga Governor talk am: work for Monday, or if you no do so, na so too your salary too e go hear bad. Na the warning that wey Bernard Okalia Bilai, governor, e give am for work people dem for that side so for Buea. Na so too dem dey tell we say just now na plenty plenty ngata time wey e dey wait for Kamto and the other people dem wey dey make march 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 inside we country here for 26 January wey e don pass. Na so too dem dey tell we as wey new big man sef sef for Sonara, e too e don get a happy new year for 2019. You go read too as wey two school pikin dem, dem don shoot dem and other people dem, dem catch dem for that side so for PCSS Aziri for Bamenda. Le Guardian newspaper too, e enter for chapter for Northwest Southwest. E dey talk for we as wey woman dem sef sef dem don talk the kind of suffer wey dem dey suffer for seka this palava for Northwest and Southwest. Maurice Kamto sef sef e name e dey for inside Le Guardian newspaper wey dey for outside, wey dem dey tell we say Maurice Kamto sef sef, dem don talk say e dey so e be wan make trong head for inside we country. Other tori dem dey for inside Le Guardian newspaper wey you fit for eye am or buy am for continue for read. So, country people dem, na the tori dem that wey we see am for this afternoon. As we talk, big big cry die for that side so for Limbe, as we talk for Mukunda side wey e dey so their chief wey dem dey call am Chief Mbonde Emmanuel, e don die for Limbe side. We sef sef we dey talk big ashia. You sabi say sef sef e be na adjudant, e mean say e be person wey e be dey work for uniform. So people dem, dem get big big cry die for that side. Wan say big thank you for all wuna wey wuna join hand for say make tori e happen fine. Amos Fongo, I thank you plenty. Even you, Zephyrin Gondi, wey dey for one side, thank you. Malis, I thank you too plenty. We dey heap salute for wuna wey wuna dey see we live for Ambassador Fan Club Bar for side wey dem call am say a Network Bar for Buea side. We go meet up for some time if Papa God e love am. Wuna hold am tight for outside. Some 29-year-old man, e don die for that side so for Bonaberi, country people dem. Tori wey enter we ear, e talk say man, e comot for house for go take money wey different person dey owe yi for go hospital. One time, one time, the man, e fall, e start cough blood. Na so too the man, e die for that side so for Bonaberi side for inside Mabanda. Country people dem, that image, we go surely turn back for dey. E go be na tomorrow when we go meet up for this side. Tori for this afternoon, we go take wuna enter for Deido, for talk palava fire wey e burn some workman e place for inside Deido. We go talk too inside tori for this afternoon for tell una say this palava wey dey happen for Buea, na so too e don start worry people dem wey dem dey carry people dem wey dey talk na motor dem wey dem dey go Buea side and the one dem dey go Bamenda. This morning time as we enter for Bonaberi Park, all man e be dey na for inside park. No motor e never fit for comot for seka thing wey dey pass for that side. Tori too for this afternoon, we go talk this palava for inside we country wey e concern this palava for Northwest Southwest. How people dem for Buea dem be see country Sunday wey e pass yesterday? Sabi say business people dem sef sef dem be turn turn open, dem be dey open their one side eye. Then as wey dem dey talk na for see as wey the place e dey happen. Sabi sef say for side for Mutengene this morning time, we dey hear say dem don burn some ngongoro for that side. After wey e dey so people dem sef sef dem no be don wake up for sleep. All the tori dem so we go try for bring am for now, plus wetin wey newspaper talk am. We get The Guardian Post and Horizon newspaper wey go look wetin wey dem don talk for their own chapter. Big Pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say you no fit barber person e head wey e no dey for dey. I say you no fit barber person e head wey e no dey for dey. And na Oga Yumbom Leonard for that side so for Mbem village, na for Nwa subdivision for inside Northwest. Na for there wey Big Pa talk e comot this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Na big big salute wey I dey throway for all man wey don shidon for before tele just now for hear tori wey dey happen. As we talk for we strong number, we go surely turn back for talk on top this palava, for talk this palava for man, 29-year-old man wey no be well. E comot for go find money wey person dey owe yi, only for yi for turn back, e start vomit blood sotey e die. Na for Bonaberi wey that one e happen this afternoon. We go work that image, we bring am for una for morning time when we go meet up for this side. Inside tori sef sef we get am for this afternoon. We go start na with this palava fire wey e pass for place wey dem dey call am say Deido. Country people dem, as wey we dey see am, fire e enter for inside some karabot house, e burn all thing for inside the house. Sabi say the karabot house, e no be burn na only people their private thing dem, e burn even man e business place. Some man wey e dey fix fan, as wey una dey see am so, all that place wey that man e dey work for inside na fan workshop wey e dey so. Fire e enter for dey, e burn all things so for inside Deido. Sotey now, no person never fit for talk thing wey e happen for place wey this fire e catch, but sabi say na cargo dem, bed e burn, and even people their clothes dem, plus even the man e work thing dem. All thing e burn for seka fire wey e catch for place wey dem call am say Deido. As we talk for now, dem say light e be just enter for dey. Whether na say some rope e be dey empty wey e catch fire, person never fit for talk am, but all thing inside the house e burn. Dem no comot even one thing for inside the house. Lucky too say no person e no be dey dey. Una go see na fan dem that wey na the man e fan workshop that wey e dey do e business. Na for there wey fire enter, e burn burn all things sotey enter sef for part wey dem dey shidon for inside that karabot house so, e burn burn all things so for that side. Na just to tell we say fire and karabot na better kombi wey if dem no loss am quick quick, before you wan shine your eye, all thing e don finish. So na the fire that wey e chapia one man e house so, plus e business place for inside place wey dem call am say Deido, na for Douala side here. Make we hear the man sef sef wey the fire enter for e business place. E tell we as wey the thing pass. E talk for Steve Ebule e microphone. For church around like 10 to 12, dem dey call me for church say dey so workplace don catch fire. So I enter back for church, tell my woman say dey so dem don call me say workplace don catch fire. So I take machine come for here too for come see how wey everything dey. Na my small man too, my small man dey even call me say workplace don catch fire. One kind don throw all thing for outside, all thing don burn. I no get nothing for inside workplace again. Everything don go. Fire don catch, e don burn everything. So now I no really know wetin I fit do. I dey fix na fan, Moulinex, fer à repasser, chauffe-eau, micro-ondes, everything. I dey fix am. So everything don burn. So now I don come now so the mountain, I say make we know how we fit do for. Yes, na man sef sef wey business place, place wey e dey find e small garri or e burn for seka fire wey happen. But as we sabi, the man e get na one prayer wey e dey pray am, say make e no happen. Wetin be your prayer just now? Make customer dem no come worry me say make I pay that thing, because na for dey wey everything go spoil. I just pray na God say make God help me. Any customer wey come for the thing wey don burn, make e sef sef know say the thing don burn na burn. I never sell am. E don burn. So na why I don come for the morning time, dey don snap am so that I will keep the picture dem. When any man come, we go show am. Even commissaire for 9e, e too be be dey for see everything wey don burn. Yes, na the business man sef sef that e be dey talk for Steve Ebule, wey na we eye sef for that side so for inside that Deido. Any palava wey get am, na just for find side wey Steve Ebule dey shidon, na so too one time, one time, e go meet up you for talk thing wey e dey pass. Inside tori for this afternoon too, country people dem, we go talk this palava for die wey e happen for that side so for Eseka, na for Centre Region. We don already enter so, country people dem, for talk say some woman go for inside hairdressing salon for go make e head. As wey e just enter for the hairdressing salon, the woman e sleep, e no wake up again, wey e mean say the woman die. One time, one time, na population sef sef for inside Eseka, dem quick quick comot come for outside. Na one of the family member that for the woman wey dey run come, wey e dey so dem don talk for dem say their woman e don die for inside hairdressing salon for that side. No man, e no be get quarrel with any person. E go na for go fix e head for that side so for inside salon for Eseka. Na for dey sef wey the woman e just die. That door wey dem don lock am so, na the salon door that wey the woman be dey for inside, wey e dey so the woman be wan make e head, then the woman one time, one time, e die. No person, as we talk, dem never tell we whether the woman e no be well or e be don quarrel with some person for house before e come for dey. That photo wey you dey see am so na the woman wey don die, wey e sleep so for bed. We no be fit for show wuna live photo. Na for seka why that we take na that photo so for show wuna as wey woman go for go make e head for that side so for Eseka for some salon, e only go for inside na for go die. So as we dey talk just now, family people dem sef sef, dem don enter for on top that palava for continue for make investigate on top that their palava wey pass for inside Eseka, wey their own woman, na sister, na mami, na aunty for some people dem, e go for go fix e head so that e go fine fine plenty. E only go, e no turn back for house. Na for hairdressing salon wey the woman e go die. We wan say big thank you sef sef for Ajuel Yem, wey na we eye, we ear for that side so for inside Eseka. Now so we go take wuna enter for Buea. Monday for Buea, e be dey na normal day for country Sunday. Dem be talk say business people dem must open, and business people dem hear dey open. As wey place e dey make gugugup, wey popcorn dey hala, all business people dem, dem be stand na for corner dey gauge. Some one dem tanap for before their store, dem dey wait if popcorn e no hala, dem open. If popcorn e hala, dem stop. So all man e be tanap na for before business place for Monday wey e be dey na country Sunday. One dem sef sef wey dey open their business place, some half time, as wey that popcorn start over hala, one time, one time, dem be dey force for lock. But some one dem dey too wey their heart e no be dey. All motor dey pass, after nye dem settle, dem come pass. Sabi say my satellite eye e dey for inside that side so for Buea, so we dey see all thing. Na nye dem sef sef that ketu, all dem dey comot enter for their white motor wey people dem sabi am fine fine for inside Buea. When you just call am say white pickup, people dem for Buea, dem don already understand say white pickup, e mean say na dem dey dey on top for that side so for inside Buea. Na so too dem come meet up one dem wey dem don lock store for sika popcorn wey dey hala plenty. Dem ask dem, "Sister, why wuna lock wuna business place no? Eh, wuna no sabi say we dey here for lookot wuna?" That sister, only popcorn wey e hear am, e tire yi sotey e bend down, e find chair sef sef for shidon on top wey e no dey. Tension for sister yi skin na different level. Na so dem nye dem sef sef dem come for corner corner, dem come say, "Sister, open your store, open am, no vex, open am. No man no go do no nothing, you hear no? No man no go do no nothing." Na so dem convince that sister sotey convince yi, convince yi, last last sister open yi store. Yes, e open am. Sister be dey open yi store as wey nye dem don talk say no, security dey, say dem go lookot yi. So sister sef sef e take time, e open yi store. Me sef sef my eye e be dey look all thing wey dey pass so for that side so for inside Molyko. Na for Molyko we dey so, country people dem, so make no man no fear. You understand? My satellite dey for all corner, any corner so my eye e dey dey. As wey nye dem sef sef dem talk, dem open the store. "Sister, open your store, no fear, no nothing no dey wahala." As wey e open store, e shidon for corner e store, popcorn dey hala, nye dem sef sef dem dey for corner, dem dey look. After e finish open store, wetin happen again? E lock am yi. As wey e lock am, Tokyo, Tokyo wey e take am. Wuna see as wey e dey run. Tokyo, you see am no? E dey run. E say no, say this kind thing e no fit. E Tokyo go yi. So na just so the thing pass for inside Buea. Wuna go dey ask am say, "Ambassador, how your eye dey sharp so plenty plenty?" Na just the thing that wey pass for inside Buea wey e be dey na for Monday. Na for tell we say ngomna really get for do something quick quick so that e people dem, dem go so so continue for dey sell fine. Dem no go dey cry, dem no go dey do some kind thing dem wey dem no get for do am. For now, all man e heart e dey only cut. Man go come for e business place, instead for open, e dey only tanap na for outside. E dey wait for see whether something fit happen. All dem so na fear dem dey fear. Yes. So ngomna get for make am say make peace e come. Yesterday for inside Molyko, e be wowo. My far wey eye too e catch the one too wey e pass for that side so for university for Buea Junction, or na university for Buea Junction, corner university for Buea. Yesterday, if wuna see am, make wuna no mind camera dey shake shake. That person wey dey with yi red so wuna dey see how dem dey carry yi go so, na person wey bullet e touch yi for foot. For seka plenty gun wey be hala for Molyko yesterday. Then for side wey we tanap so plenty, some other man dey dey wey bullet touch yi sotey e no wake up. Na only for seka the palava wey pass for inside Molyko yesterday. And we dey so so talk. We go so so continue for talk say we want na peace. Some other one be dey for yi house, only popcorn sound wey e hear am, e collapse. Dem carry yi dey go na for inside hospital so one time. You see am? Na girl that wey dey for yi house for Cité, for inside Buea dey. Only popcorn wey e hear am, popcorn, popcorn. Girl collapse, dem carry yi go na for hospital. Na only for tell we say the condition e dey make am people dem dey fear. And ngomna sef sef e get for tanap on top the palava. We tori people, we dey so so talk. We want na peace. We no dey talk no nothing wey we no talk say peace dey dey. No man e no dey and e no like thing wey dey pass. But na say make ngomna sef sef wey na e be the oga kpatakpata for country, e try for make am say make we get peace. Na two young boy dem that wey yesterday dem just go dem so some kind way. One e foot, we no sabi whether dem go cut am. Other one e sleep, e no wake up for seka gun wey e pass for inside Molyko yesterday. Tori sef wey dey enter we ear dey tell we say university for Buea Compound today e quiet. All man e heart e dey cut. All man e don shidon so for inside house. Sabi say all the thing dem so na for we for so so prayer, and we dey talk say make rape for up, na yi sef sef e sabi thing dem. Make e try for see as wey e go end this palava. Sabi say the palava no dey worry people dem for only for Buea or people dem for Bamenda. That palava don enter too for inside Douala small small. We go for Bonaberi Park this same time. Park e dey work? Answer, I no fit get answer for give you. Na park that for Bonaberi. We enter for inside park for see whether motor dem sef sef dem don wake up this same time for go for Buea side or for go Kumba. As we enter for park, all motor dem don tanap. No one motor e never wake up for seka this palava wey people dem dey hear bad. So e no mean na say na only for Buea side. Na motor dem this wey dem be get for go waka. All motor e tanap for park. No motor never comot for inside park. And we dey hear sef say as wey we dey talk for here, motor dem sef, you for enter road now so for go Buea, you dey count the number for motor dem wey you fit meet up am for road. For seka say all man e dey na for yi own corner. Na Bonaberi Park that. No motor no wake up. And all the one dem so na for seka fear. You fit carry your motor now so you wan go meet up the people dem too, dem catch am. Trouble enter for dey. Na you go loss this, no? Yes. So inside Bonaberi Park the morning time wey we enter for dey, business e no dey show at all at all. No nothing no dey show for Bonaberi say business go happen. So na the suffer that wey people dem wey dem get motor dem dey suffer too for seka the palava for Northwest Southwest. Bonaberi Park e be just quiet. All man e dey yi motor dey tanap, even passenger sef sef e no dey fit for see am. We be talk with some driver dem for that side. Na Chere Romanu sef sef e put yi microphone for before the driver dem. Make we hear wetin wey dem talk. Because of ghost town for we Southwest and Northwest. So now we no dey fit for work. No man no dey work. Anything wey we wan dey do all Monday, be special ghost town. Everywhere we dey sell, no man no dey come sell. Because of say if you come here, you no go see no man wey go sell for you. All people wey dey go Southwest and Northwest, dem no dey travel. So that e dey affect we, e dey make we sef sef wey we dey try dey sell small small thing, we no dey sell. So we dey beg government say make dem try for do all way for solve the problem. If not, small time we sef sef we go start dey die one one for here because of hungry. We no dey fit for get no nothing. Yes, that's why all we dey see, motor park don be dry because of ghost town wey dey affect Northwest and Southwest people. This Bonaberi Park wey dey see am so, na yi dey hold all Southwest and Northwest passengers. And now wey Northwest and Southwest, no motor no dey travel, na why you see am park dry so. And we don struggle all way. Now the day dem say na two people dem dey see am park dry now because Amba dem don know say we get 2 weeks wey we no fit work. So na why dem see am park dry so. So we no know wetin wey dey happen. So we dey try now, we see how wey dem fit make am meeting dem talk. So for Bonaberi Gare Routière here, Monday and Tuesday, we don already know say work no dey. Because all Monday and Tuesday, we dey in our house. Yes, and just for sabi say we go make follow up on top that tori for sabi whether park e don start happen fine. Maybe when we turn back by tomorrow morning time, we go don get another follow up for that story for tell wuna as wey park e dey. Sabi say this palava no dey worry na only people dem wey dey go for Southwest. Sabi say when the motor dem enter for Douala too, na okada people dem sef sef wey dey carry the people dem wey dey enter for Douala. Just now, okada people dem too for inside park, one dem wey dey ever wait their passenger dem for inside park for that side so for Bonaberi, dem too dey hear bad for seka say passenger dem sef sef for carry am, dem no dey. And okada people dem too wey dey carry the people dem when dem comot for outside enter country, dey hear bad. Dem too, dem don join up for talk too for Oga Ngomna, say make dem try for see wetin wey dem go do so that dem go get place wey dem go dey keep, carry garri go chop for house. Dem say na only business this wey dem dey do am for that side. So as wey the people dem no dey come, na say make dem too dem try for look inside. We be talk with some one okada man for that side. E talk na for microphone for Ache Romanus for inside the Bonaberi side. Make we hear wetin wey that okada man sef sef e talk for that side so for inside the Bonaberi. For Gare Routière, every Monday we dey ever work. But since as this crisis don start from Northwest and Southwest, we no dey work no nothing. We just come turn turn for park, just dey go back. Yes, you can see, if you see bike dem all stand. No motor no dey comot for Southwest and Northwest. Even motor dem park for down, all thing dey down. We only come turn turn go back wey at least Monday like this, we fit work with 2,000 or 3,000 for one day. But now so we no dey work with no nothing. Though I dey pray Papa God say make the thing dem wey e dey pass through Northwest and Southwest, make Papa God just intervene for the issue because e dey affect we for here, we Bensine dem plenty. And we don live some, especially for park here, we don live some kind life for say no, the benski be dey help we say make we no dey do some kind thing. Don time wey Monday, a whole Monday, starting of the week, we no dey work no nothing. E no make sense. Donc we dey beg God say make we Pa for Yaoundé and Papa God wey create each and every one of us, make e put hand for this issue, make dem put to an end to this matter because we dey really suffer. E no make sense. Each man like me, I comot na Bamenda, I no fit go again for my village because dem don wipe all village. I get like nine people dem for my house. I dey work na the old machine. I get nine people dem for my house wey dem don comot run. Dem dey fear na say make dem no die. E be normal so? Yes, na one okada man sef sef that wey e talk. But sabi say if you sabi for prayer, okada people dem sef sef dem dey pray pass you. Make we hear this one. We dey call na Papa God wey don create all we. Say make e try way for solve the problem wey we don over pray. Me wey I dey for here so, I no dey sleep. I dey pray every day and night for the problem, for the crisis. I be the man for the BLM. So I know all thing dey pass. I no fit go my village. How you know how e be so? No, we dey suffer for the country. We don call na say make people dey come help we. Because we Benski, we no still get no work. We don find work. I don make government work number two time. True, na true. B. Na true. Intervention rapide, BIR wey no dey for enter government work na problem. I don try manage my small okada for begin work. Then dey try hold this thing wey dey for my corner for begin work, but I no still be able for this work. So make Papa God just help we. Yes, na okada people dem sef sef that wey dem dey talk for we say e dey so, palava don dey enter for their own side too wowo. Na also make we enter for quarters. Sabi say when tori house e land for some side, some small change must happen. We be don talk on top this palava for road for that side so for Shiko, na for inside the Mabanda, country people dem wey e dey so, people dem for that side dem dey cry, dem dey swim na inside water before even okada sef sef e pass for that side. Road e be don wowo sotey people dem wey dem dey use am for inside quarter so for that side for Mabanda, dem sef sef dem dey cry and dem don so so dey talk am. Sabi say when tori house e land for some side wey something no happen, e mean say true true na trong head wey dey happen. So some good people dem sef sef, after wey tori house e pass for that side so for road for Shiko, one time one time dem don decide say make dem no dey disgrace that quarter. So dem don enter too for go give small sansan, and that sansan na for do wetin? For say make dem block road for half time, as wey water e dey ever tanap plenty plenty for road for say make dem see as wey water e fit dey pass, and when rain e fall, people dem no go hear bad. Sabi say road for that side so for Shiko, e be na road wey e dey so people dem sef sef dem dey hear bad plenty plenty on top. And tori house e pass for dey. After wey e pass, na e wey one time one time dem say make dem see wetin wey dem get for do. So we sef sef we enter back for dey, see side wey water dey reach for my foot for inside road wey dey for Douala here. Na for Mabanda side for quarter wey dem dey call am say Shiko. Make we hear wetin wey Oga Simon sef sef e talk for Chief Robert Mukube im microphone. As you dey see am, this quarter dey so, I use for come for this quarter for play football. Some school dey behind there wey dem dey call am say École Communale. Na so 2 weeks ago, I come for play my own football as I used to play. I see say the road dey so, e don chakara, no way no dey for pass. And many school dem dey for this quarter. Small pikin dem for 1 year, 2 year, 3 year, 4 year, dem use for pass here. Na so I don see as hole dem dey for middle road. Some pikin fit fall for that water, e disappear. Na so people dem for quarter go begin cry say man don lost yi pikin, and e go come be na big big problem. Na so me I don take that decision say better, temporarily, make I first see how I fit manage for help the people for this quarter. Na so wuna don see the ground wey I don bring am so, make dem close that big big hole dem. Dem begin close am, begin close am. Na after we go arrange am again fine. Yes, country people dem, na for inside Mabanda that. As we talk, we no fit ever pass for some side wey something e no happen. Na so too we sef we get for continue for say make other people dem sef sef dem try for work as wey e get for be. Now so we go talk this palava for Northwest Southwest inside Douala here. Sabi say people dem dey wey dem don run comot come for this side, and some of the group people dem, dem don enter for here. Na people dem dey comot for side wey dem call am say Kom, na for that side so for Bamenda. E be dey na time wey their big fon sef sef be get for meet up with all people dem for Kom wey dem come for dey shidon for inside the Bonaberi side. Na for say make dem sabi all dem wey dem don enter for dey and for see as wey dem get for make peace among themselves. So people dem wey dem comot for Kom wey dem don run for seka chapter for Northwest Southwest, dem be meet up with their fon, wey their fon sef sef e come for come meet up dem for this side so for Douala and for say make dem make peace among the people dem wey dem comot for Kom village wey e dey for that side for Northwest. Make we hear wetin wey one of the people dem, mayor, na assistant mayor for that side so for Bonaberi, talk. E don talk say e no want say Kom people dem begin live like enemies for themselves, but say make anyone e be keeper for yi brother, e look out yi brother. Instead of fight yi brother, make anyone e look out yi brother. E say if we be united, all thing that we ask God will bring am. And e take an example say na because we be united wey we get hall. If we be scatter, we no for ever get that hall. And so make hall no be thing wey go scatter we for scatter, but e must be thing wey must unite we. And so e also say e no go gree say this year pass, make we enter for this year with problems. That way, e don sensitize people since, and then e don talk say make we come together. E don talk say e no. Yes, so na just so the thing dey pass for inside country. Last story sef sef e concern ambassador sef sef and Equinoxe Tori House wey e dey so people dem sef sef for that side so for Buea dey meet up na for inside the Buea side for make fan club wey e concern Pidgin News for Equinoxe Tori House and person sef sef wey dey talk Pidgin News, ambassador, and e be dey na palava for give small prize for Tori House for the better work dem wey dem don dey do am for that side so for Buea. E be dey na chapter too wey people dem for inside Buea dey join, dey meet up for talk say make Buea e dey for back trong trong Tori House and one of the people dem wey dey work for inside wey na ambassador sef sef for Equinoxe Tori House. Sabi say na for Tori House wey people dey know, and na so too dem don talk say dem go join for meet up with as wey thing dem dey pass and dem dey trong trong for Equinoxe Tori House. So na one of the first fan club that official wey e pass for inside Buea. Make we hear wetin wey that photo sef sef e mean. That photo, the photo wey dem give am for Tori House, wetin e mean? With these different various boxes, buckets, they represent different journalists. They go for different way to carry their news, bring am. Na symbol too this for newspaper. We need all. News, communication, e get the water wey dey give people for drink. So I dey hand this painting for the ambassador himself. So, Mr. Ambassador, we dey hand you this painting. Na for say make you go fetch news wey we need am like water, give am back for we, wey we consume. We need news, we need communication for take live. Na we fan club this, we dey for wuna back with power. Yes, na just for talk say Tori House e dey for all corner, and all corner na Tori House dey di look am. Tori don finish, make we quick quick hear wetin wey newspaper dem sef sef dem talk this afternoon. Country people dem, we enter for The Guardian Post wey dey for outside. Inside The Guardian Post, strong number for dem. Dem say talk wey Minister Momoh sef sef e talk am for National Tori House, e don make am just now. Confusion e dey with the kombi wey Cameroon e be don first get am with Israel. Inside that chapter, you fit buy The Guardian Post for read am plenty. So so for The Guardian Post, dem dey tell we say na the first time, number one time wey local council and Dongamen sef sef e go happen for that side so for Yaoundé, and this one e go pass na tomorrow. Inside the same tori sef sef, dem dey tell we as wey woman, a man and even a 3-month-old pikin, all dem dey die wey na bullet e enter for their skin for that side so for Wum. Mimi Mefo sef sef na the only ngondere for inside Africa wey dem don put yi name for on top prize for freedom for expression, according to wetin wey The Guardian Post e talk for we. Inside the same chapter, chapter for Northwest Southwest, you fit read am as wey dem talk say plenty die body dem just now dey dey for all corner for inside Mamfe, wey na that side so for Southwest. We go left The Guardian Post wey e dey for outside, we take wuna enter for The Horizon wey e dey too for outside today. Inside The Horizon, chapter for Northwest Southwest, dem dey tell we as wey this palava for lock road, say make road e no waka for 11 day, e dey make confusion for people dem sef sef wey dey put the commandia. Inside Horizon sef sef, you go read tori wey e concern a palava for first cabinet meeting wey Chief Dr. Joseph Dion Ngute, Prime Minister, e happen am. E talk say make dem try for make chop make e happen, make dem make chop wey e comot for Cameroon. Na so too dem dey tell we palava for Maurice Kamto, people dem wey dem catch dem wey dem dey for ngata, dem say dem dey plan for shidon wey dem no chop. Inside the same tori too, dem dey tell we as wey chief dem for Southwest, dem don talk say dem go tanap strong for back new Prime Minister, Chief Dr. Joseph Dion Ngute. Na the tori dem that wey the two newspaper wey look for inside dem talk am this afternoon. Thank you plenty, Francis Boyo. Malis, you be get your own work for make people dem for Facebook for look we. Thank you too plenty, Nadine Guafo, for the better work. Anyhow e wan be, if Papa God e love am, 8 o'clock for sun time, we go meet up. Wuna hold am tight. Good afternoon, country people dem. We glad say we don join again for inside the Tori House here. Chapter 2 for number 3 day for inside the week. For we strong number dem, we go take wuna enter for that side wey dem call am say market for Ndogpassi 3. Sabi say the market, dem dey struggle for fix the market. For seka that one, plenty of the business people dem for that side, dem dey chakara their own business place for see as wey dem go enter for the new place dem wey people dem for council dem don make am. Inside tori for this afternoon, we go enter for Ndogpassi 3 market for show wuna as wey business people dem sef sef dey take their hand chakara their business place for seka palava say dem wan make Ndogpassi 3 market for be na place wey all man e fit for do small bolo for that side better better. Inside tori too for this afternoon, we go take wuna enter for that side so for Ngwele, na quarter for inside Douala here wey e dey so some paddy man wey dem dey call yi say Muche Silvanus, e cop blood. After that one, e sleep straight. Wetin be really pass? Wuna go hear wetin wey other people dem sef sef dem be see time wey the thing happen, e talk am. And tori sef wey enter we ear for side for Buea, e dey try for tell we say plenty of the people dem for Buea just now, dem dey na for inside house wey no dey for dem for comot outside for make their normal business as wey e dey ever happen for inside that side so for Buea. All the tori dem so plus other one one wey newspaper dem sef sef dem talk, The Guardian Post, The Voice newspaper, na im wey we go bring am for wuna inside Tori House for this afternoon, country people dem. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say no be na for seka say person e get big head, na im mean say e get plenty sense. I say no be na for seka say person e get big head, na im mean say e get plenty plenty sense. Na Hon Etuge Divine for side for Isokolo for Limbe, na yi send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country. We glad say all man e don tanap na for before tele just now for hear wetin wey dey pass for inside we country. Dem dey talk for we say charity e start na for inside we own house sef sef. Make we start for this side so for Douala, country people dem. We go take wuna go for Ndokpassi 3 market na for talk this palava. Sabi say market sef sef for Ndokpassi, dem be get plan wey na three different phase wey dem get for make the business. So all people dem sef sef, business people dem wey dem dey sell for corner road, one day wey dem be give dem land say make dem dey make business for some half time. As wey we dey talk just now, council people dem, one day wey dem dey make that market business people their place for inside Ndokpassi 3 market, dem don talk for business people dem wey dey so dem be give dem land, say make dem start for comot on top the land wey dey so dem be give am for dem for make their business place small. So if wuna go see for image wey e dey happen, no be na say na caterpillar sef sef e dey come for come comot the business people dem. Na the business people dem sef sef for Ndokpassi 3 market, dem sef sef, after wey council don give commandia and dem be sabi say dem be give dem that land na just for some half time, as wey dem get the plan for open that market, na business people dem sef sef, dem don already start for comot their business thing dem wey dem be don first tanap am for on top the land wey council be give am for dem say make dem shidon for half time, as wey dem dey so so continue for build. Sabi say council sef sef, after wey e give the people dem land, e be talk for dem say e dey so this side wey dem don give dem na for say make dem shidon for dey for some half time. After dem shidon for dey for half time, then as wey dem dey build market small small, na so too dem go dey talk for dem make dem comot for land wey dey dey. So no be na palava say na by force wey dem don talk for business people dem for Ndokpassi 3 market say make dem comot, but na the business people dem sef sef, dem don decide after council don talk for dem say dem go start for build on top. Police people dem sef sef, dem be tanap dey see as wey business people dem, dem dey do their thing dem, only dem dem for that side. Sabi say just now dem don build some small side for market with the block. So na for seka why that wey the business people dem, one day wey dem get plenty money wey dem get for go rent a place, dem don enter for inside the new business place one time one time for see wetin wey dey happen. And wuna dey see am, na the new store dem that wey the business people dem get for enter for inside dem, as wey market e dey go small small for that side so for inside Ndokpassi 3, wey na business market sef sef for inside Douala here. But the only problem wey the people dem get am na say the money wey dem get for pay am for inside 1 year for shidon inside one of these store dem na 450,000 francs wey dem get for pay am for inside 1 year. So dem dey cry say that money e over plenty. For seka that one, council people dem don talk say plenty of the people dem fit join their money, then see as wey dem go rent one big hall, then dem shidon for inside one of the business place. Sabi say one of the business place e big plenty, so dem don give dem another idea na for say make plenty of dem dey join hand for see as wey dem go enter. And when dem enter, dem no dey pay that 450,000 one time. You fit dey pay small small, pay small small, sotey time wey your money e reach. But plenty people dem dey ask question. One dem wey dem dey sell small small thing dem like oil for road, one dem wey dem dey make business on top thing dem like pepper, one dem wey dem dey only fix people their hair, how dem go manage meet up with 450,000, even as wey no be na per month, na money wey you dey pay am for inside 1 year for you for get one business place? So just now, na the thing that change wey dey happen for Ndokpassi 3 market, and we dey glad for seka say the business people dem for that side, na dem sef sef, dem no use force on top dem. Na for talk say sense e don dey enter for we own people dem, e mean say the business people dem, dem no be get for use force for comot dem for side wey dem be dey first sell, after wey dem sabi say dem be give dem that land for some half time. So Ndokpassi 3 market, small small market e dey get form, and na some of the new business place dem that wey dem don make am, wey that business people dem, one dem wey dem get 450,000 francs, dem get for go rent. But council don talk say no be na by force. Person wey e no get all that money, dem fit join hand. E mean say three, two people dem or four people dem fit join hand for see how wey dem go rent one of the place dem wey dem go make their business for inside. And 450,000 francs na for 1 year, no be na for 1 moon. Na the thing that wey e dey pass just now for place wey dem dey call am say, side wey dem call am say Ndokpassi Market, na for inside Douala here. So so for Douala here, country people dem, we go enter for different chapter for tori now. Na wowo tori. Woman e left e massa, e comot for outside, only for see na police people dem dey come carry yi say your massa don die. Na quarter wey dem dey call am say Ngele for inside Douala 4 for Bonaberi side. Na for there wey the paddy man wey dem dey call yi say Muche Silvanus, wey e sleep so for inside grass, e comot for house fine with e two foot. E be get na only cough. E comot say make e go find person wey dey owe yi money, make e take money for go buy medicine. Only for e for go, e die, e dey turn back, e vomit sotey blood e comot. Na woman that, and that man wey e carry that pikin na one of the pikin dem, the only pikin wey that boy e get am. That Muche Silvanus, e get 29 years, and dem talk say e be comot for house fine with e two foot. Na only cough wey dem be sabi say e get am. Only for say dem see e start for vomit na cough, e start for vomit na blood wey e be dey comot for e nose, blood e be dey comot for e mop. Last last, e fall for inside that flower so wey e die. So sotey now, people dem dey ask question whether na only empty cough and that blood wey be comot na only empty thing. Person never fit for talk, but na big big cry die. Muche Silvanus, as wey dem call yi, 29-year-old man, we hear say e comot na for Northwest and e be dey shidon for Douala side, for that side for Ngele. Na the quarter e name that, na for there wey e be dey shidon before the kind of wowo thing so e happen. Sabi say the woman sef sef e confuse plenty for seka say e massa be left yi for house wey e be dey fine. E just comot for chop with e small pikin before e say make e go find money for person wey dey owe yi, make e buy medicine for cough or make e buy medicine wey e go look out e skin, only for say dem come call yi for house wey dem dey tell yi say e massa e don sleep straight after wey blood e comot for nose and blood e comot for mop. That pikin so na the only pikin that wey dem go take member Muche Silvanus, wey just now na palava for peace, perfect peace we dey talk for this side. We sef sef we dey talk ashia for our family for Muche Silvanus. Make we hear wetin wey one of the people dem wey e be see am. Na some woman wey dey sell, e be dey make business for corner road, e dey sell chop. Na e see all thing wey happen. E talk for we, e talk for Chief Robert Mukube e microphone. Shidon for door for here, for my small cafe resto. I wan see some person just dey come so. As e dey come, I see wey dey carry yi hand for up, blood dey comot for yi nose, dey comot for yi mouth. I ask yi say, "You comot for wusai?" E say, "I go die o, I go die o, I wan go hospital." I say, "Eh, you comot for wusai?" E no talk again. But that blood dey plenty now, dey plenty for yi nose, dey plenty for yi mouth. So e no be able for tell me again place wey e comot. E just pass, blood dey comot sotey na e pass now for here fall. I talk say, "Well, this kind of one," I shout. Na me I shout, call people dem before people dem start dey come. Dey take telephone for hand before dey start call people dem say na something this wey e don happen. Yes, na the woman sef sef that wey dey sell chop for corner road wey Chief Robert Mukube meet up am. E see all thing with e eye. We be talk too for kombi for that Silvanus, late Silvanus, as we go put am now so, wey e be die. E too, e talk na for microphone for Chief Robert Mukube. The only thing I know about yi na say e get cough. Today we na yi we dey together. E come, we dey for house sotey e comot go back for yi house. E just dey for house, dem call me say e don fall. I just wan come see for this condition as wuna see for down here so. Na all that I fit talk. But normally e be dey fine yesterday. The only Yes, kombi for that boy wey e just fall, e sleep. We be talk too for e woman, e tell we as wey the thing pass. E no be dey sick, e be dey just cough na cough. E say e wan go take money for person wey owe yi, so that e go go buy medicine because e be dey only cough na cough. E go, e make tea for that pikin, then the pikin dey cry say e go follow yi. E deny say e dey come back now now so. As e don come, the pikin don just dey cry, e just dey cry. I no even know yi, dem don just come call me say e don die. But the pikin be dey first cry. We dey talk ashia for that woman, and we dey talk ashia too for family for Muche Silvanus. Some kind of die, we dey talk ashia, we sef sef we dey feel that hurt for that family. Now, so we go enter, we go rewind we hand small, we take wuna go for village wey dem call am say Mukunda. Na for inside Limbe 2 subdivision for Fako. Woman wey wuna dey see am just now, e massa, e no dey again. Na e massa that wey wuna sabi for that side so for Mukunda village. We hear say some boy dem enter for inside the man e house. Dem first burn motor. Dem talk say na thug man for naval base for that side so for Limbe, wey some boy dem wey dem dey with gun, dem enter for yi house, dem kill yi, as so we dey talk for we for that side so for Mukunda. Sabi say na this door so wey the boy dem force am before dem enter meet up that man wey dem talk say yi sef sef e be dey na uniform man for place wey dem dey call am say Limbe Naval Base. Na for inside Limbe side wey this one happen for Mukunda. And just now dem dey so so make investigate. Dem say na for backside here wey that boy dem be last shoot that uniform man for inside the country. Sabi say the palava too, e don vex plenty people dem inside Mukunda village. Apart from say dem burn the motor, dem burn, dem kill even that man wey dey so wey yi name na, e be get na big big rank. E be get 1 year and some moon wey e left yi for inside work wey e dey do before e go for retirement. So just now, big big cry die for that side so for Mukunda village after wey this uniform man, some boy dem come meet up yi. Woman sef sef, e no dey waka fine for seka say stroke e don catch one part for yi hand. So na the tori that for inside Mukunda village under Limbe 2 subdivision. We go take wuna enter for Buea this morning time. Buea be quiet for that side so. Na image that wey we catch am for Buea for this early morning time. As wey people dem waka, you no be fit for see one person for road for that side so for Buea. All man e dey fear, e shidon for house for seka thing wey e dey happen for that side. Now, as wey we dey waka so for on top street for inside Buea, we dey turn turn for Buea for see as wey place e dey. For some side wey dem call am say Bunduma, na for that side sef wey country people dem, last last smoke e catch we attention for that side so for Buea. As wey wuna sabi, Buea since for morning time, people dem dey na only for inside house, wey e no dey safe for people dem for comot for outside for seka fear wey e dey for their mind. So all man e dey for house. Na so too road, na one one motor dem dey waka, and no be na plenty motor dem. Sabi say Buea na town wey e dey ever use for hot. Na that smoke so wey e catch we attention for place wey dem dey call am say Bunduma. As wey we sef sef we follow that smoke sotey we reach for side wey the smoke dey. One time, one time, we see na motor dem wey dey so, dem don burn am for that side for inside Buea. Nadine, we don jump enter for different chapter for this story dem wey dey happen for inside that side. This one na different one for tell wuna say Buea sef sef yesterday, e be dey na palava wey na pigeon dem, dem be dey waka for road, country people dem, pigeon dem be waka for road for seka say people dem sef dem no dey dey. Sabi say plenty motor dem too dem dey wey dem broke am for inside Buea. Na boy dem wey dem dey with gun wey normal normal, according to thing wey we hear, dem be dey vex for on top the palava say people dem dey comot for outside. Now, just for sabi say people dem sef sef dem no hear bad, we get even delegate for College Book for that side so for Buea, wey e dey so e own motor sef sef e be dey for inside this arraignment yesterday or inside the week, wey e dey so boy dem dey enter for inside delegate for College Book for inside Buea for burn motor. And sabi say even private motor dem sef sef dem burn plenty so for that side for Buea, particularly private motor dem wey dem chakara their glass dem for that side. Na inside delegate yi own house that for Secondary Book wey we sef sef we be enter for dey, wey Mahana e work motor too, some boy dem enter for yi compound, dem burn yi motor for that side. For talk say e dey so, this palava for that side for Buea, e don dey surprise plenty people dem as wey dem dey so so continue for shidon for inside Buea. Na motor that, na the work motor that for Ma delegate for College Book wey e dey so dem burn am for that side so for Buea. Now so we go left that palava for Buea, country people dem, just for sabi say sotey now, people dem for inside Buea, according to tori wey enter for we ear, plenty of dem dey so so dey for inside house for seka say dem dey fear, dem no sabi wetin wey fit pass. So most plenty road dem for Buea, even quarter dem for Buea, you no fit see one person for outside for seka say their heart dem dey dey cut. Dem no sabi if dem comot, something fit do dem. So all man, only for seka fear, all man e dey for inside house for that side for Buea. No nothing no dey happen. People dem sef sef dem dey fear. So na only so Buea dey since yesterday, according to tori wey enter for we ear. And motor dem sef, you fit stand up for road, you no fit see one motor for that side so for inside Buea. Na just the photo that for Buea wey we see am, and na so too people dem for Buea dem dey. Sabi sef say all man e dey na for inside house for seka fear wey e dey for inside their mind. We go left that chapter just now. We take wuna go for place wey dem dey call am say Bonaberi, na for Douala here. We be talk say we get for continue for see as wey park e dey happen, but park for Bonaberi e no so so dey active as wey e dey ever dey. Sabi say normal normal na place this wey all motor dem wey dem comot for Kumba, Buea and Bamenda dem get for come meet up for inside Douala here. But sotey now, if wuna see am, plenty motor dem, dem dey only, driver dem, dem dey enter for come steam motor. After dem steam motor, dem left am comot for seka say passenger dem, dem no dey enter. Na so passenger dem sef sef dem no dey wey dem fit carry am go. So plenty of the agency dem wey dem dey waka Buea, Douala, Bamenda or even for Buea, all agency dem quiet for seka say all man e dey fear for inside country. So dem sef sef dem dey join up for so so prayer for say make peace e last enter for inside we country. Make we hear now wetin wey some driver dem sef sef dem talk for we for that side so for inside Bonaberi. Make we hear dem talk. For Gare Routière for Douala here, for Bonaberi, every Monday, we no dey fit work. We get ghost town because of the crisis for Anglophone zone. And now we dey pay document dem for motor wey we no dey fit use the motor dem. For instance now, dem don say 2 weeks. Since Monday, our insurance dey burn. For the 2 weeks, insurance go burn. We no get way we fit pay up that insurance back. Our motor dem no fit waka because of the crisis for Anglophone. We dey mostly circulate na for Northwest and Southwest. As you dey see we inside here now, so when you look round the park, the park dey scanty, empty because circulation no dey. Dem don say make we no waka for 2 weeks. We no get no means. Our insurance dey burn every day, e dey go. We no know who dem go pay we back for the insurance. We dey for inside park, Gare Routière Bonaberi. We just come around for warm we motor dem wey we don. Yes, so country people dem, just for sabi say no be na only that people dem. Yesterday we be talk okada people dem too wey dem dey hear bad. Sabi say for Bonaberi Park, inside Bonaberi Park, we get even people dem wey dem dey make business. One dem wey dem dey sell chop, one dem wey dem dey make this call bus wey dem dey send credit for tiny tiny. All place e quiet, no be na so Bonaberi Park dey use for dey, as wey wuna dey see am so for inside photo. All place for that side so for Bonaberi, e just dey quiet quiet. Business e no dey happen. Plenty of the bar dem wey people dem dey shack, and even plenty of the place dem dey pay ticket. All place e just dey quiet. E no be normal for Bonaberi Park wey we sabi am fine fine, wey na for dey wey people dem dey comot Buea, dem dey come enter. People dem too wey dem comot Bamenda dey come enter. So even business people dem, dem dey hear bad for seka say passenger dem no dey wey dem dey travel. Na so too dem no get passenger dem too wey dem dey enter for inside town wey dey use for make the park e strong plenty plenty. Make we hear now wetin wey some one business man sef sef e talk for we for that side so for Bonaberi. Bonaberi for inside park, thing dem no dey waka at all. No nothing no dey waka. You fit even see am, shop dem dey all lock, motor dem stand all. No nothing no waka. We no know whether we go survive na how. We dey dey pay tax, no nothing no dey go. Cameroon government get for do something because the thing don pass our power. E don pass our power. I dey for here so 2 weeks. I dey for here, no nothing no dey wey I go chop from today till the number, whether na how many days. We no even know na day wey e go end sef. The thing don pass our power. No nothing no dey again. We dey vex. The thing dey pass our power. We don vex. We don vex. Yes, na some business person that for inside the Bonaberi here, but sabi say we no be fit for comot inside the park wey we no be see some other thing. Na Bonaberi Park that for as wey you dey enter, only dirty wey e dey for dey. Sabi say the place wey you see the dirty so wey e turn up, wey all kind of container dem dey for dey, and even all kind of wrapping paper dem dey for dey. Na place wey e dey so people dem, dem don turn am like their own toilet. So if you turn up for dey, only smell wey e go carry am go, na that kind of smell sef wey fit make am you sick as wey you dey pass for that side. So this corner for Bonaberi Park, when you dey enter for the park, for the first entrance, when you comot for town, you dey enter for this side, na only smell. Sabi say as wey I talk, na for here wey people dem dey piss all kind of piss. Even that padi man sef sef wey e turn up so e dey hold e bag, wey na business man, e don just comot for piss for dey, wey normal normal this kind of place dem no be na place wey people dem get for piss. So the smelling water wey dey for dey na water wey dey so people dem sef sef dem dey ask question whether na park be that or na how. Padi man, abeg piss your piss, okay? Piss your piss, no fear, no fear. No fear, no fear, peace and peace. So na the thing that wey dey pass for that Bonaberi Park. Last story for this afternoon, tori sef sef wey enter we ear, e dey tell we say some boy dem wey dey dey with sheka shoot, according to tori wey enter we ear, dem enter for some government school for that side so for Bamboutos. Na photo that for motor wey e dey so dem burn am. Na for West Region wey this one e pass. We dey talk with the photo wey the thing e happen. Dem even burn section for the school, as so we hear for that side so for Bamboutos. We never fit for confirm who dey do this kind of thing, but na for that side so for Bamboutos for West Region wey this one happen. Na boy dem wey dem talk say dem come with the sheka shoot wey dey do this kind of work for inside Bamboutos for West Region. Na the tori dem that for this afternoon, country people dem. Make we enter for wetin wey newspaper dem talk. The Guardian Post wey dey for outside, dem dey tell we say even as wey governor e don deny and e don talk say dem no like thing wey e pass for National Tori House, plenty pressure e dey on top Nkunkuma for say make e comot momo for inside governor. Inside the same tori for the Guardian Post, dem dey tell we say 15,000 people dem, 15,000 case dem for cancer, dem dey for inside Cameroon, wey dem dey record am for Cameroon all time. Na so too dem dey tell we for inside the Guardian Post. As wey e dey so, for the palava, Standard Agency dem sef sef dem don talk say wowo pikin their diapers dem, e dey for inside Cameroon just now wey dey circulate. So na for talk say make mami pikin dem dey look all the kind of diaper dem wey dem dey buy am for their pikin. Governor sef sef dem dey talk as wey Islamic Bank e don help for say dem go put light for village dem, according to wetin wey the Guardian Post e talk am for we. Other tori dem dey wey you fit buy Guardian Post for read am wey e dey for inside the Guardian Post. Make we enter now so for inside The Voice newspaper wey dey too for outside, country people dem. The Voice newspaper e dey tell we palava some kana kana way wey pikin dem dey die and woman dem dey die, say na big big shame as wey the palava for Northwest Southwest e don reach some kind of different level. Inside the Guardian Post too, dem dey tell we palava Cameroon bilingualism right wey e dey just now, say na wowo one, according to wetin wey The Voice newspaper e talk am for we. The Voice newspaper sef sef e tell we as wey governor sef sef e don left e own minister Jean Momo. Na for sika wetin? The Voice newspaper e get that answer inside the skin. Na only for you for enter for sabi the kind of thing wey e dey happen and other tori dem wey The Voice newspaper wey dey for outside e carry am. Na the tori dem that wey we quick quick join am for wuna for this afternoon for chapter 2. We go surely turn back tomorrow with some other tori dem as wey e dey pass. We wan say big thank you for you, Amos Fongo, wey get hand for tori wey pass this afternoon. Various, you dey for your own end. Malis too, you dey for your own end. Nadine, I thank you plenty. If Papa God e lef, we go meet up na sotey for tomorrow for same time. Make wuna hold am tight for outside. Accident on top we new bridge for Douala here. We never fit for talk whether person e die or person no die. Na some gongoro sef sef wey e lost control, e tumble side for on top bridge for inside Douala here. Inside tori for this afternoon, we go take wuna too go for that side so for Sable, na quarter for inside Douala here, wey people dem sef sef dey make march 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 sotey dem block road. This same time, dem dey talk say make dem left four chief dem, four blockhead dem wey dem catch dem for sika palava for land for that side so for Sable, quarter wey dem dey call am say Mbanya. Na for there wey the palava e pass this early morning time. Road e be dey block sotey na police sef sef wey dem come talk for population make dem comot. Inside tori too for this afternoon, we go take wuna enter for Lokpom for talk for wuna chapter for this fire too wey e pass for inside Lokpom. So country people dem, wuna sabi say na two apartment house dem for some storey building wey e burn, wey people dem wey dey shidon for inside, dem be don already go work. If no be na for sika army rescue people dem, Captain Afu Hanse Lamboy dem wey dem enter for dem, fire e for burn enter for different side. We go take wuna enter too for some small village for that side for Centre Region. Dem call am say Minta. The people dem, dem no get water, dem no get light for inside 21st century for we country. All the tori dem so, plus palava sef wey The Guardian Post e get am for we for this afternoon, na im wey we go yarn am for tori for this side so for inside Equinoxe Tori House. Big Pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say lion e get power, but e no be na mountain. I say lion e get power, but e no be na mountain. Snowboy for Nyasoso under Kupe Manenguba Division, Southwest, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Plenty glad for meet up wuna for outside dey, country people dem. Good afternoon for all wuna. Before we enter for tori sef in the proper, confusion for that side for Limbe this afternoon, country people dem. We hear say boy dem with sheka shoot dem enter for town, make all man e confuse, particularly for side wey dem call am say Isokolo for inside Limbe. Sabi say other people dem sef, dem never so so fit for comot for outside for side dem like Buea, Kumba, as we dey talk since Monday for seka palava wey dey pass for that side so for inside we country. We go left that palava just now. We enter for inside tori for inside Douala here. We go land on top we bridge, we new bridge wey dem just make am, wey dem never officially inaugurate. Na for dey wey accident dey so so pass, as wey people dem don pass for the early morning time. Na so too dem meet up this big big ngongoro wey e don lost control, sotey e tumble side for on top bridge for that side so for on top Bonaberi. No person never sabi wetin wey pass on top the motor, whether na say e be lost brakes or na wetin really pass for dey. Dem only meet up the motor wey e don lost control, e don even chakara even side for bridge. As wuna dey see am, na center number, matricule number wey dey for on top. Plenty people dem sef sef dem dey ask question how the motor manage run sotey e lost control, then e lost sotey e enter for that side. Question wey we sef sef we never fit for answer am. But people dem dey ask whether person e die or person e no die. That one, me, I no fit talk for seka say I no even sabi whether some blood sef sef e dey dey, and I no fit talk thing wey I no see am. So accident again on top we bridge, another ngongoro, whether na plenty speed, over enjoyment for road wey no poto poto or no hole e no dey on top, na im make this motor e tumble side. Man e never sabi, and we no meet up even the driver for the motor as we pass so for that side so for on top bridge for Bonaberi. Wuna sabi sef say the bridge na bridge wey dem just open am, we fine fine bridge wey Nkunkuma make am for we. Even as wey dem never inaugurate, plenty plenty kind of accident dem, dem don dey pass on top that bridge so wey na inside Douala the bridge e dey. We go enter now so for chapter for fire for this afternoon. We carry wuna enter for Lokpom. Na some quarter sef for inside Douala here wey fire e waka visit some two apartment house. Na story building, but e enter na for two room dem or two apartment for up the story building. No person e no sabi the thing wey really cause this fire wey e happen for that side so for Lokpom. But kongosa wey e enter we ear, e talk for we say e dey so, dem say low voltage e be don ever be for inside that quarter. Whether na say na the low voltage wey plenty power too e come, na for seka why that wey fire e catch, man e no sabi. But sabi say the fire catch so wey all the people dem dey sidon for inside the house, all man e be don go for work. Yes, no person no be dey for house. Army Rescue Unit for Captain Afu Hansi wey na yi sef sef be dey look out this palava for fight fire, na dem sef sef as wey dem call their tini tini, na so too dem make win one win one, dem enter for dey, dem start for continue for lost fire. Sabi say if army rescue people dem no be enter for inside the chapter, na so too we for dey see as wey the whole house wey e dey so e for burn. Na man yi kitchen that, all spoon dem for inside e don burn sotey e change colour. Only water wey e comot for win one win one for Army Rescue Unit, e be dey na come and see as wey man yi kitchen, man yi parlour, man yi room, all that side so for inside that story building for side wey dem call am say Lokpom, e burn sotey even other one dem wey dem put am like small small thing dem na plastic, all thing e melt as wey you dey see am, wey we take am sabi sef say the fire wey e happen sotey now, person e never true true fit for talk thing wey e happen, whether na say na the low voltage wey e turn into high voltage or na wetin be really pass, person no sabi. But na two apartment for inside the story building wey e burn. And as wey I don talk for now, this burning so wuna see am wey e pass for Lokpom, na for e happen wey work people dem sef sef dem no dey. Man sef sef e come, e come see small small thing dem, e comot for outside. Other one dem be dey for ground, dem dey so so make na their talk talk talk, as wey even captain sef sef e be dey hear wetin wey dem dey talk. Sabi sef say the arraignment e happen wey the people dem wey dem dey sidon for that side so for inside the two-storey building dem sef sef or the two apartment house, all dem dem be don go for work. And people dem for Lokpom dem thank plenty army rescue wey immediately as wey dem call dem, dem too dem run come for come control say make that fire e no jump enter for different side. Make we hear wetin wey one of the people dem wey e be save sotey three motor dem inside that compound e talk for we padi man Steve Ebule, you wan call yi Ajax for Bonateki. I fit talk for the fire issue, really, God e know why call the people dem come in time. Because if e for really climb go for the other section dem, e for really be na really different thing. I dey still thank the very God wey e make me I come. I move like three motor, first of all, for my boss. I move with two motor. I move one neighbor wey no dey inside country sef, but dey out of country. But really, I go glad plenty for talk say the situation wey I do am for this particular compound, na God. Yes, country people dem, na just the person sef sef that wey be dey time wey fire catch and e try for thank plenty. Even army rescue people dem, dem come quick quick as wey dem call dem. Sabi say na their work for dey loss fire. The other tori wey we go enter for inside, before we enter for that tori proper, e fine say make we remind wuna thing wey be don first happen. Wuna sabi say inside last year, we be talk palava Elimbi Lobe wey e dey so e be go for some land for that side so for Mbanya, na for quarter wey dem call am say Mbanya for Sable. Elimbi Lobe be run come for tori house wey people dem be knack knack yi sotey dem give yi wound. Sabi say just now, Elimbi Lobe be don turn back for that land. So we hear say e dey so dem be catch four block quarter head dem for that side so for inside Mbanya. Dem lock dem after court case wey happen yesterday. The four quarter head dem just now, dem dey for that side for New Bell Ngata. So this morning time, make we enter for thing wey pass for the morning time. After wey e dey so, people dem, one dem wey dem be dey inside the palava, one dem wey dem catch their massa dem, dem be block road wey e no be dey at all at all for that side so for Mbanya quarter, country people dem. Na for inside Bonamoussadi sef sef wey the one e pass. Na the make we enter for inside the tori proper for start for talk for population dem. Na road this for people dem wey dem sabi Bonamoussadi side, Sable, or you wan talk am Mbanya quarter, wey e dey so road e be block this early morning time for that side for seka say population for Mbanya quarter dem comot. People dem sef wey dem be wan go work, dem waste plenty time as wey people dem comot block road. Dem talk say e dey so make Arepe wey dem call yi say Elimbi Lobe, e left the four people dem wey e dey so dem don catch dem sotey dem dey for ngata for that side for New Bell. Sabi say all the palava na for seka land wey e dey so Pa Elimbi Lobe be don talk say na yi papa yi land, and e be don go dey, dem talk say dem be knack yi sotey e run. So just now, whether na say Elimbi Lobe go back for go revenge for thing wey happen, man e no sabi, but population for that side so for Mbanya quarter, dem be comot dem plenty for talk say e dey so make dem left that four blockhead dem wey dem catch dem this early morning time, dem shidon for on top road. Sotey e be make na big man for police sef sef wey comot come for come talk for that population say make dem comot for road, make motor dem dey pass fine fine. After wey e finish talk with dem, na so sef wey dem start comot for road. But sabi say on top the palava, sotey four blockhead dem, one na the woman that for one of dem wey e don spend first night for that side so for New Bell Ngata, wey the thing pass for inside Douala here. So e be dey na chapter for march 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 after wey e dey so four people dem block dem, dem dey blame, dem say na Pa Elimbi Lobe sef sef wey e catch dem block am. Palava for land wey Elimbi Lobe sef sef e talk say na their land. The one dem dey talk say e dey so dem get land title, dem get book dem for that land. So e dey na palava for fight with the people dem, Elimbi Lobe versus quarter people dem for that side so for Mbanya, wey e happen this early morning time. Sotey road for pass for that Bonamoussadi side or Sable, e block. We go turn back on top this chapter, na for we for no talk. Pardon, je veux mon père. Ouais, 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 ouais. Nous n'allons pas plus à l'école. Na for inside Douala that one e pass. As wuna sabi, I don try for talk for wuna wetin e start. Sabi say Pa Elimbi Lombe sef sef, e talk say na yi papa yi land wey e be leave am and e be wan turn back for go for dey. E dey so wey last year dem be knack yi. This time, whether na revenge, we no sabi, but sabi say the palava sef sef e so so dey for up. We go put we ear on top that palava as wey e dey continue for happen for Douala side here. Now so we go take wuna enter for Centre Region. We take wuna go for place wey dem call am say Minta. Na for Upper Sanaga Division for Centre Region. Population for Minta, sotey now, 21st century, dem no get water for drink am. The only borehole wey dem get am, na yi this wey you dey see am so for that side so for Minta. And dem talk say e dey so na people dem dem call am say Codeco, na dem make this borehole for dem. Other tap dem wey dem dey for that side for Minta, e no dey waka fine. E dey make am population for Minta just now, dem dey go na for water dem wey dem dey for corner corner for see as wey dem dey wash their clothes dem or even carry water wey dem get for drink. Sabi say this chapter, e don make people dem for Minta dem dey vex plenty. Even light sef sef, e no dey for inside Minta. Dem dey try for tell we say Minta, e don stay for 1.5 year wey e no get light for that side. E dey make am wey people dem sef wey dem get barber salon for that side so for Minta, if you no get generator, you no fit do that kind work for inside Minta. And just now, the population e dey beg say make dem try for see wetin wey dem go do. Minta, e get all kind natural resources dem wey dem dey come comot am for inside the village, but simple water e no dey, and the population dey talk say all that money e dey enter na for some kind people their belle. Minta no get water, Minta no get light for 1.5 year. Na all the beg that dem dey beg, and dem dey thank DO sef sef for Minta wey e left population for carry water for only the tap wey dey for inside a whole Minta. As wey I talk, Minta na village inside Upper Sanaga Division, na for that side so for Centre Region, wey population e no get water, e no get light, but dem get plenty thing dem wey Papa God e don give am for dem for bush, wey people dem dey only come carry am comot go with am. Money e no dey turn back for inside Minta for Centre Region. We go remain for Centre Region, we go enter for another subdivision for inside Centre, dem dey call am na Sa. Sa na one of the oldest subdivision for Lekie Division for inside Centre Region. Sa, e too, e no get water, as wey population talk for we for that side so for Sa, and even this palava sef for road, dem no get am, as wey people dem for Sa just now, dem dey talk say all the palava dem na for seka say e dey so people dem no dey put eye on top dem. Water e no dey, and wowo road na the thing dem that wey people dem for Sa just now dem dey cry am. And sabi say ndongamen sef sef e dey happen just now for Yaoundé wey e concern mayor dem. The mayor for that side for Sa, e dey beg say make dem left mayor dem sef sef small power so that dem fit dey fix their own place. So Sa people dem, dem dey beg ngomna make dem give dem water wey dem no get am, plus even road wey e no dey for that side. So Sa, e be na the oldest subdivision for inside Lekie Division for place wey dem call am Centre Region, headquarter Yaoundé. We go left that palava just now. We enter for inside this other chapter for Buea. We take wuna enter for Buea. Sabi say Wednesday for Buea, e be wowo for Wednesday for Buea, as wey around four motor dem dey wey dem be burn am for that side so for Buea, for seka this palava wey e don so so continue for happen for inside Northwest and Southwest. After the fire, wuna sabi say road e be dey empty. Na face this for Buea for Wednesday, as we see am, plenty business people dem, dem no open for inside Buea for seka fear wey dem dey fear for that side. So sabi say popcorn too, e be hala for Buea wey make plenty people dem for comot. Plenty road dem, dem be dey empty. You no be see even one person for outside. All man e be dey fear for comot for outside. Wednesday for Buea, e be dey na wowo Wednesday, as wey popcorn be hala plenty. Na one one person you be dey meet up am for road for inside Buea. This one na after wey dem burn motor dem for side wey dem call am say Bonduma and even for place wey dem call am say Mercedes Street for Buea side. Sabi say after this palava wey pass for inside Buea, Nadine, make we enter for the next video. After palava wey happen for Buea, plenty people dem sef sef dem be suffer. As you see am for inside Dirty South, dem catch plenty young people dem, dem be dey na for inside their house. As wuna dey see am, plenty young people dem, dem be dey inside their house, dem be catch dem, put dem for outside. After wey dem finish catch dem, put am for outside, dem take dem, take am go for police station for that side so for Molyko. All that people dem so na people dem dem arrest dem whether identity card dey or e no dey, dem be arrest dem, take dem go for police station. Sabi sef say last tori wey e enter for we ear, e try for tell we say some of the people dem dey wey dem don left dem, but no ask me why dem be catch dem, for seka say we sabi say dem sef sef dem be dey na for inside their house. Special kale kale wey e pass for side for Checkpoint and even place wey dem call am say Dirty South. As wuna dey see am, plenty of the youth dem wey dem be dey for their house, dem catch dem so for that side. So people dem dey so so continue for beg and dem dey so so continue for pray am say make this palava e last finish for inside place wey dem dey call am say Buea. Buea, wuna sabi say na town wey e dey for Southwest. We talk palava new bill dem wey dem don comot for learn book. I sabi say 800 new bill dem, dem don finish learn special book for that side so for Manowo Bay. Country people dem, this arrangement as wey dem dey give dem book, na the new bill dem that wey e dey so dem don teach dem special work. E mean say when dem go for any ground for go fight, dem dey fight, dem no dey losses fight, dem get for fight win all thing. Na the 800 people dem that wey dem just comot for graduate for inside Manowo Bay. Graduate wey e happen, e be happen na for before General Mpai Philip, wey e sef sef na the overall man for all palava for military people dem inside we country. Sabi say the new bill people dem, dem don teach dem na special book how wey dem fit enter for any side wey palava dey, dem go fight, dem win, dem comot back for outside. So General Mpai Philip sef sef, as wey e be dey for Manowo Bay, e talk for that 800 people dem wey dem talk say na dem pass the book fine fine. When dem send dem for outside, make dem only sabi say dem get for win and bring na better result for inside we country. Sabi say na 816 of the bill dem, dem be start this special training for that side so for Manowo Bay, but last last na only 800 wey dem graduate wey e pass so for Manowo Bay. And we hear sef say this moon, 2,000 new people dem dey wey dem go start enter for, wey dem go recruit dem or wey dem don already get admission for enter for inside bill. So 2,000 new people dem, dem go enter for that side. Sabi say their own work na for enter for field, fight better fight, then turn back for outside with fine fine win and promise say dem get for look out all Cameroon people dem fine fine wey dem no do dem no nothing. Sabi sef say as wey people dem dey so so run run for different different side dem, Honourable Eyabi Clara, e be honourable for that side so for Nguti, e don turn turn for find yi people dem. Nguti subdivision or Nguti sef sef wey dey for under Kupe Manenguba, plenty people dem, dem don run comot for that side so for Nguti, country people dem. Na for seka why that wey Honourable Eyabi Clara, wey e be na the honourable for Nguti, e don turn turn, e meet up yi people dem, dem don run village for seka the palava wey dey happen inside village. E waka sotey meet up dem for that side for Kumba. E give dem small mala and give dem talk for talk for dem say ngomna e dey do something say make all dem life e turn back to normal. Sabi say after wey e give the chop for people dem wey dem comot for Nguti for inside Kumba side, na so too honourable e waka, e go for that side so for Santchou. Santchou na for West Region wey honourable waka too, e enter for dey for meet up with the people dem wey dem comot for Nguti wey dem dey shidon inside Santchou for talk for dem say ashia and for talk say ngomna e dey so so work for say make thing dem dey turn back to normal. Pikin dem wey dem no dey go school, e come na with book dem, pencil and pen, small mala, even soap, groundnut oil, for say make dem try for look out demself. Sabi say e don turn na palava for turn turn find ya people dem for any side wey dem dey for give dem small help. Nguti sef sef e dey hear bad for seka this palava wey e dey pass for Northwest and Southwest. Last story for this afternoon, before we enter for last story, we take wuna go for inside this arraignment for talk say mayor people dem sef sef dem dey meet up for Yaoundé. Na number 2 day this wey all mayor dem sef sef dey shidon for Yaoundé. The official opening sef sef for ndongamen wey concern mayor dem, e be start for Yaoundé for Wednesday, and na oga big man sef sef, head for gomna, wey dem dey call yi Chief Dr. Joseph Dion Ngute, na yi sef sef e be dey for that side for start the ndongamen wey e be concern all mayor dem. Sabi say na the first time wey mayor dem sef sef dem dey meet up for that side so for Yaoundé, and for inside the kind ndongamen, strong number for inside the Dongame wey dey pass for Yaoundé wey concern all mayor dem. Na for see the kind way wey mayor dem sef sef dem get for play role for say make this arrangement for decentralize e go for before. Na for seka why that wey even the big man wey dem dey call yi Chief Dr. Joseph Dion Ngute, Prime Minister, e don talk for mayor dem say make dem sef sef dem helep ngomna for say make this palava for decentralize e go for before. Mayor dem sef sef dem dey ask say make dem try for give dem the means, make dem give dem the money wey e go make am too say make dem work fine fine for inside we country. Minister sef sef for Urban Affairs, Minister for Housing and Urban Affairs, na yi mean say na yi concern for all the kind of low cost house and other small small thing dem wey get for happen for inside we country. Ma Célestine Ketcha Courtès, e be dey for Far North, e be dey for Maroua side and for Garoua for see work wey e dey so e dey happen. And Ma Célestine Ketcha Courtès, e be turn turn for inside Garoua side for see the kind of work wey dey pass, particularly road work dem wey dey happen. Sabi say Cameroon and French Agency for Development dem sign big big book under CDD wey e dey na palava wey dem get for helep Cameroon for say make dem build plenty thing dem. Low cost housing too wey ma e look am inside, e glad as wey e dey happen. Na so too e turn turn e waka for the road dem wey dem dey work am for inside Garoua for seka man ndamba wey e get for happen inside we country. Sabi say Ma Célestine Ketcha Courtès, e talk too say make population for that side so for Garoua dem join for all the people dem wey dey work for there for see say all thing e waka fine. Say make no man e no left for back. Say make dem sabi say if dem no do the work fine, na so so the population go suffer after. So Ma Célestine Ketcha Courtès, e use even Fulfulde country talk for talk for the population for say any work wey dey pass, ngomna don give am for dem, and population too must to dey follow up all thing wey dey pass. If the work e no dey happen fine, make dem go report for governor, make dem report for SDO, make dem report for DO, or even for mayor, say the contract people dem, dem no dey work fine. But sabi say all the thing wey pass, Ma Célestine Ketcha Courtès, e don talk say e go turn back for Garoua, Maroua for see as wey the work e dey happen, so that no man e no go do any pacha on top work wey ngomna e don dey do am. Last story for this afternoon, we take wuna enter for place wey dem dey call am say Congo, or we go for outside we country for talk say Felix Tshisekedi, wey na the new big man for Democratic Republic for Congo, e don make e first waka for outside e country, and e first land na for Angola, wey e meet up with the big man for Angola, João Lourenço. Sabi say the president sef sef e be deny for recognize vote for Tshisekedi time wey e be just come for power. But last last, e don talk say e go work with yi, even as wey e be first deny am. Na so too even Felix Tshisekedi, e talk say e glad plenty for the kind of welcome come good wey dem give am for yi for that side so for inside Angola. And e don talk say e don open yi hand, say make even the man wey be lost vote, wey dem dey call yi say Martin Fayulu, e come for come helep yi. Na for seka why that wey the last meeting wey Martin Fayulu e be get am, na so too dem show am for National Tori House for that side so wey dem dey call am say Democratic Republic of Congo. So Felix Tshisekedi, e don talk say e so so dey open for work with the person wey be lost vote for inside Democratic Republic of Congo, wey dem dey call yi say Martin Fayulu. And e don glad too population for Democratic Republic of Congo for the kind of sense wey dem get am, wey after result e comot, dem no even make march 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 for road. Na for show say DRC e don be na big country and na democratic country. Na the last meeting that wey Martin Fayulu be get am, wey Felix Tshisekedi e talk am say make dem show am for National Tori House, even as wey Felix or Martin e no be na person for e own party, but e talk say na sign that wey e dey show say e wan work with all man. Sabi say as wey e comot for Angola, Oga Felix e be go meet up e countryman, e own kombi for that side so for Kenyatta, for Kenya, Uhuru Kenyatta, wey be be the only president wey e be come for time wey dem be put yi for chair. So e waka, e be finish for Brazzaville for Wednesday. Na the tori dem that wey we see am with image. Wetin the Guardian Post get am for we? Make we enter just now for hear wetin wey Guardian Post newspaper e get am for we for e own side. Guardian Post e dey tell we this same time, this afternoon, say this palava wey dem don lock all business people dem for Northwest, Southwest and place e no dey waka, e don turn na thing wey e don throway plenty blood. The Guardian Post dey tell we say at least 30 people dem dey sleep straight for that side so for Bole Bakundu, na for Kumba, Buea and even for side for Bamenda, Ndu, all that place dem, Mutengene, Nwa, Nkambe, people dem die for seka the lockdown wey dey pass for inside Northwest and Southwest. The Guardian Post too dey tell we as wey plenty people dem too dey dey wey dem catch dem after wey e dey so confusion e be enter for inside Buea. Na so too dem dey tell we plenty motor dem dey wey dem burn am and other thing dem wey dem enter for inside business place dem thief am. Professor Dorothy Njeuma sef sef, the Guardian Post tell we today say e don comot like pro-chancellor for Presbyterian University. Maurice Kamto, e go talk palava Jean de Dieu Momo, talk wey e talk am concerning Israel or Jews people dem. Dem say Momo sef sef e get for enter for inside court for seka the palava for Paris, Douala and even for Bafoussam. Hihou too, dem don talk say dem don show sorry heart for we country, sotey dem cancel 46 billion money wey e dey so Cameroon e dey owe am for dem. Some other tori dem dey for inside the Guardian Post wey you fit for read am. Na the tori dem that for this afternoon. So country people dem, we wan say big thank you for this padi man wey dem call yi say Eric Watat. E be get hand for tori wey pass this afternoon. Big thank you to Ledu Pone, thank you to Malis. Nadine, you sef sef dey for one end for see as wey the tori e waka fine. If all thing waka fine, Papa God love am, we go turn back for some time for talk the last one for this week. Make wuna hold am tight for outside dey. Afternoon, country people dem. Last time for we for see for this side inside this week, a big number dem for tori for this afternoon. We go talk palava some 12-year-old ngondere wey some thief people dem catch yi for road, chop yi soya. As wey we dey talk just now, that ngondere dey with yi belle. Mami sef sef e no get work for do. Side wey mami dey do yi work, dem dey pay na only 15,000 wey e dey make am chop sef and even money for lookot that ngondere just now, e no dey. We go talk that palava this afternoon. Na so too we go take wuna, we go for that side so for back big market for Bamenda for talk as wey fire too e waka enter for some people dem their small small business place dem wey dem don keep their cargo dem for inside. Wetin be really pass, we go talk that tori too. Then we take wuna too enter for that side so for Mbouda. We enter for place wey dem call am say Zavion, na village that wey e dey so some boy dem with shake shoot dem enter for inside the village, burn the school, burn motor sef for principal, then chakara place for that side so for Government Bilingual High School for Zavion. This story dem, we go complete am with the one newspaper wey dey for we before, the Guardian Post newspaper wey we get am. Big pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say filaria no be na friend with a leprosy man for seka say e no get finger for dey scratch yi skin. I say filaria, e no fit ever be kombi with person wey e get sick for leprosy for seka say finger e no go dey for yi for scratch yi skin with am. Na Julius Buke, member for fan club ambassador for that side so for Network Bar for Buea, na yi send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Before we enter for tori sef sef for this afternoon, country people dem, we wan say we no fit for show wuna image for that pikin wey dem see am, some girl wey dey around that kind of 20 years, wey dem see wey don die, na for that side so for Photo Golden, na for inside Douala here for New Bell, wey dem meet up that girl e die body. According to wetin wey big big commander sef sef for near for that side for Nkololoun, e talk for we, dem dey so so make investigate on top that palava. For seka say the image, e no dey na one wey we fit show am for now, we no go fit for show am, but sabi say nye dem sef sef, dem don fall on top that case for see wetin wey e kill that 20-year-old ngondere wey dem meet up e die body na for dirty place for that side so for Photo Golden inside New Bell for Douala side here. Na so too we go take wuna just now, we enter for this other sorry heart story. We go take wuna, we talk this palava for some pikin wey dem dey call yi say Germain, na 12-year-old pikin, country people dem, wey we go start for talk on top this image. So make we enter for inside the image for this pikin. Na Germain, na place that wey Germain dey cook e chop, e dey chop. But sabi say this Germain, e get na only 12 years. As wey wuna dey see that pikin so, 12 years pikin. pikin, but belle e don already enter yi. Na yi sef sef e be take yi hand for go carry belle, no be na Germaine at all at all. Germaine e be dey go na evening school. As wey e be dey turn back for house for Sunday, na so too some balok two boy dem dey catch Germaine, chop yi soya sotey last last. Wetin e turn come be, Germaine e come carry belle. But wusai the two boy dem wey dey chop yi soya dey? Dem no dey for no place. Dem carry Germaine go for hospital, check all thing, e dey kampe. Mami for Germaine sef sef wey dey lookot Germaine, mami dey do na house work. E dey do na wetin? House girl job for some side wey dem dey pay na only 15,000. And that 15,000, e no go fit for lookot Germaine, and e no go even fit for lookot all dem wey dem dey for inside house wey na dem four. Person wey dey keep dem for house sef sef na some taxi man wey e sef sef e own money e no dey too wey e fit lookot people dem. So just now, Germaine wey wuna dey see so, e dey hear bad, e dey suffer for seka some two balok boy dem wey dey so, dem catch yi for night wey e don go school dey turn back, dem chop yi soya sotey leave yi na with belle for that side. Na yi wey some non-governmental organization people dem sef sef wey dem be dey for on top this Kumateke palava, wey na this big big doctor sef sef e dey on top. Dem sef sef dem don see case for Germaine, dem don talk say okay, dem go get interest on top the palava for see as wey dem go lookot Germaine sotey Germaine e big. This one na just some better tori too wey we get for put am for we own mami dem and papa dem wey dem dey left pikin dem dey turn turn. No matter as wey pikin e dey show sign say e don be na big pikin, papa and mami dem get for so so continue for dey follow up pikin. Germaine so e dey so, e be dey go na evening classes. Before e dey turn back, some balok people dem, as wey we put am for seka say boy wey e head e dey correct, e no go comot for come chop soya for pikin wey e get 12 years. So Germaine just now e dey suffer for seka boy dem wey dey so, dem chop yi soya sotey dem do wetin? Dem left Germaine with yi belle, and all the one dey happen for night as wey Germaine e be dey turn back for school. So you sef sef, if you be na sorry heart person, you too you go turn turn, you go see wetin wey fit do am for Germaine. Pikin wey be get for dey go school, but the pikin e dey for house just now for seka belle wey some boy dem, dem don chop yi soya sotey dem put am, dem run go with am as wey pikin e be dey turn back for school. We go left that tori for Germaine, country people dem, 12 year pikin wey dey suffer just now. We enter for this other chapter for side for Minta. We dey turn back for here. No be na for seka we like am, but for seka say we wan open eye for people dem too wey dem dey up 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 for sabi say Minta e dey hear bad. Na the only water place this wey dem fit carry am for inside Minta. All other place dem wey water dey dey for Minta, e no dey comot. So people dem sef sef na for inside water for stream side. Na yi wey just now dem dey carry their water or dem dey wash their clothes, dem dey do thing dem. Minta, e dey na for Central Region, as wuna sabi. Light, 1.5 year, the people dem for Minta dem don shidon. Even one side eye dem no dey. So people dem dey do barber salon, dem only get for use na generator for say make dem take their small small money wey e go put dem garri on top chair. Na some of the two thing dem this wey dey so people dem for Minta for Central Region dem dey cry plenty. Water e no dey, light e no dey. But inside Minta, big big firewood dem dey dey, timber o, all kind of thing dem dey dey. All dem people dem dey come carry am take am comot for outside country. But for Minta sef sef, the money e no dey turn back after wey dey so dem don finish do all the thing dem for outside. So people dem for Minta just now, dem too dem dey talk for big people dem for up dey say dem beg, dem beg, make dem member dem say dem dey suffer. Water na life, light na turn turn life too. If you no get light for house, well, but if water no dey, that one na big big trouble. So dem dey beg make gomna sef sef e try for see wetin wey e fit do for give dem this palava, or people dem dey come carry timber dem inside their land, make dem send back the money for land so that dem go take make the land e be land wey all man e go like for be for dey. E go be na big disgrace say big town like this one, all better thing dey for dey, but money e dey remain na for outside. Water no dey, light e no dey. The pikin dem, dem say future tomorrow, how dem go manage do future tomorrow wey all the kind of thing dem, dem no dey for dem? How dem go manage learn book? Bamenda, we go enter for dey just now. Back big market for Bamenda, na business people their small small box dem that wey dem don put their thing dem for inside. Chop be dey dey, onion, garri, rice, Maggi, some kind of small small thing dem. Fire, wusai fire comot? Wuna ask ambassador. Fire comot na for inside the dustbin dem for Isa. inside that dustbin dem wey company wey e dey troway dirty e dey come keep am say make people dey troway dirty for inside. Wuna sabi say for Bamenda, since for Monday, business man no ever show yi head. I say no one business man e never show yi head for that side so for Bamenda. So dirty don flop for that container sotey e dey loom. Na yi wey population for that side dem go burn am, fire enter now so e burn na different people their cargo dem. Beans o, rice o, garri o, even onion, all things. See, see, see garri. Wuna see am? Sharp sand wey e dey waste. Wey some people dem no get chop for chop. Na the container that wey dem dey put dirty for inside. If no be na for seka say senior warrant officer wey dem dey call yi say Taku Paul for army rescue and yi lamboy dem land for that side so, e no for be easy. E dey like say the whole market e for burn. Since Monday, no business man never open yi store for inside back market, for big market for Bamenda. All man na for inside house, even fly sef you no dey see am. So as wey you dey see am, if no be na army rescue people dem, and if no be na say na security guard dem wey dem dey look out place, dem call army rescue, this fire e for burn plenty market people their thing dem, plenty market their people their thing dem, dem for burn for that side so for inside Bamenda. Sabi say as wey place e dry, wey motor sef, okada no dey turn turn, our man, our ngondere for that side, Mbu Stella be take na full foot. E carry yi own two foot, e waka, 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 waka sotey e reach for back that big market for Bamenda. E put yi microphone for senior warrant officer Taku Paul, make e tell we wetin wey e really happen for that side. Receive call for 3:30 say fire dey behind main market. So, you know, from the army barracks to the main market is approximately 1 kilometer and 700 like that. So we do everything possible. We use 2 minutes because the roads dem dey open for reach for place wey the fire dey. As we arrive there, we see am say the intensity for the fire be too high. So the only thing wey we get to first do na for, like, reduce say make the fire no get the other stand dem and the shops wey dem dey around. I never really determine wetin be the origin of this fire, because if you see the distance wey the stand dem dey and the trash can is just almost 50 centimeters, wey e dey show say how wey fire be dey inside that trash can, as people dey talk. E comot from that trash can and then follow this carton dem wey dem dey alongside go take that. Yes, and just for sabi say inside that fire wey e catch na for seka say dirty e be don overflow, motor dem no dey waka. So population sef sef wey be don over smell the dirty, na dem sef sef dem decide for burn that dirty for inside that container for say make e no so so continue for smell. But na which kind advice wey Oga Senior Warrant Officer e leave am for back? Make we hear yi. The advice wey I get for the population, wey I wan tell dem na say when situation dey like this, make dem call 118 as fast as possible. We'll do everything possible for come, because more often people dey try for quench the fire, na when e pass dem before dem call we, and when we wan come, the fire don really go large. So I dey tell the population say if fire dey for any place, make dem do everything possible for call army rescue 118. E go permit we to move arrive immediately so that we go stop the fire, make e no burn other people their property. I wan thank the guards dem wey dem dey around and the headquarter wey dey do fast for call we, and dem be don start do something before we come. Say make dem continue with that spirit. Sapeur-pompier no only mean say na military people dem go come. The first thing wey dem dey do am na still work for sapeur-pompier. So we dey thank dem for that speed wey dem get for attack the fire. The guards for primary security and the headquarter, we give them that thanks. Yes, so na just the thing that wey pass for Bamenda side, as wey fire e surprise people dem. But lucky say guard dem too, dem be dey outside. If no be so, then that fire for enter for plenty other store dem for that side, and the army rescue too wey dem come quick quick. Now so we go enter for inside this chapter wey dey hot for country. Government Bilingual High School Zavion for side for Mbouda for West Region. Na one of the latest school dem that wey e dey so. Gun people dem with shake and shoot, dem enter for for inside the school. For far way, you go check say place e quiet, but when you start enter small small, na that time wey you go sabi say true true some people dem, dem be don pass for inside the school. As wey you dey see am say plenty thing dem dey outside, and zinc sef sef e don show for outside for that side. Na for inside bursar yi office and even for principal too e own office side wey this boy dem with shake and shoot. As we hear, dem be dey dem seven, dem enter for inside that government school. Na so too dem chakara thing dem for outside, throway throway thing dem for outside, as wey dem come with gun. On top that one, as wey wuna go see am sef with wuna own kro kro eye, na so too dem put fire for some section for that Government Bilingual High School for Zavion wey e dey for inside Mbouda. Sabi say this palava wey e happen, e be happen na for daytime wey school pikin dem sef sef dem be so so dey for school. As wey the school pikin dem be see the boy dem, dem be dey dem seven, na so too dem run enter sosongo. Principal sef sef, tori enter we ear say e jump enter na for, e comot na for window for run as wey the boy dem enter. As wey we hear, no man, dem no kill no person, but na as wey dem chakara the place, as wey wuna dey see am, wey we sef sef we dey see am with we own kro kro eye dem, na so dem chakara place for that side so for Government Bilingual High School for Zavion for Mbouda. On top that one, even motor sef sef for principal, dem be put small fire for on top, even as wey the motor e no burn all, as wey wuna dey see am for one side, even for front wey dem be don already put fire for motor before last last the fire e no be burn all the motor. So e be na the number 3 time wey this people dem with shake and shoot dem dey enter for that side so for inside Babadjou. Oga divisional officer sef sef e be dey dey for see thing wey don happen, and divisional officer e don talk say after 11 February pass, e go turn back for see the school pikin dem. Sabi say just now school pikin dem sef sef dem dey fear for turn back for school for go learn after wey people dem with shake and shoot dem enter for inside their school. And dem don talk say no be na the first time this. Dem be don attack gendarmerie place for Babadjou. Na so too dem attack too even some miscontrol people dem for that side so for inside the same Babadjou. So na the latest one wey pass, and just now school pikin dem, dem dey fear for turn back for school. So for on top this chapter wey dey worry we country just now, na for that side so for Bameyam we go enter for dey for talk palava this principal too. That principal wey dey comot for outside motor too na principal for some government school for that side so for Bameyam, na for West Region, wey some boy dem sef sef dem be come thief that principal comot go with am. But as wey wuna see people dem dey glad, na as wey principal sef sef, dem don bring principal. No ask me whether dem be pay some money or dem no be pay any money. Na principal sef sef e don come back for come talk say e dey so, e don turn back fine. Sabi say na so so on top the chapter for Northwest and Southwest wey e make am dem come thief the principal for that school so for inside Bameyam. So just now the school pikin dem, dem get for so so continue for learn their book as wey principal e don turn back after wey dem thief yi. So na the small one dem that, country people dem, for this afternoon. As wey wuna sabi, make we enter for inside the newspaper wey dey for outside this afternoon. The Guardian Post wey dey for outside this afternoon, e dey tell we say wetin? Say dem dey ask na question if true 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 Donald Trump yi country e don cut the help wey e dey give am for nye dem for Cameroon. According to the Guardian Post, CNN for Washington e talk say e dey so, yes, say Donald Trump yi country e don deny for help Cameroon for seka the plenty plenty wowo thing dem wey dey disrespect and violate human rights for Northwest and Southwest. But on top the same chapter, dem dey tell we say United States ambassador for Cameroon e don deny. E talk say kombi with Cameroon and Yaoundé e dey very very fine. So for inside the same chapter for Northwest Southwest, as wey you go read am for big big Queen Elisa Country Talk, we no understand that ya talk wey e dey talk for we. That one na talk wey Sisiku Ayuk Tabe e talk for one of the people dem inside court for military people dem yesterday, as wey e be dey talk French. So for the same tori, dem dey tell we as wey Prime Minister sef sef e don cut money from government official dem, more than 50% wey e don cut am. So for inside tori for the Guardian Post, you go read one wey e concern case for Jean de Dieu Momo. Wetin dey for on top? On top the palava wey e talk for chapter for Bamileke, wey e dey wan check am, compare with the same way wey Hitler e do am with the Jews people dem. So other tori dem, you fit read am on top the Guardian Post wey e dey for outside today. Na the small one dem that for this Friday, Friday number 8 day for inside number 2 moon. Sabi sef say Monday e go be na day wey youth dem, dem go dey glad a big day wey na Youth Day for inside Cameroon. So just now, all side na palava for prepare for Youth Day wey e dey come for Monday. Pidgin News Debate, e go happen for Saturday, 12:30 sotey knack for 1:30. We go turn back for some of the main thing dem wey dey pass inside this week. My stranger dem wey I get am na Nji Jespal and even man wey dem dey call yi say Ta Nformi. Na dem two dem go be with me for say make we talk tori wey e don pass. Big thank you for you, Cedric Tuna, wey you be put hand for the tori wey pass today. Thank you too plenty, Zephyrin Ngonji, and even you, Malis Nadine, you sef sef e be get hand for do am. Anyhow e wan be, we go meet up na sotey for Saturday for 12:30. Wuna hold am tight. Make wuna no forget for subscribe for this channel so that each time we put up Pidgin News Review, wuna go be the first people dem for know, and wuna go just watch am one time, one time as I dey talk so. So just click for that subscription button, and then you also click for that notification bell so that each time that video come up, my brother, my sister, na you go be the first person for go watch am.